matangi mai ai oh oh oh. Ai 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 se tonu sungata uulima ia. Sungata uulima. Siva, Siva, run the show. Dr. Row, ready, ready, so we like. Tupulanga, ready, best, Siva, the day. I want to get your second, making me some more. Send it for the Sanga. Everybody, Vicky, Brother, Tama, all the folks in Allah. Seki, Seki, Baya, Banga, Story, Baya, Banga, Tama. Vicky, Seki, Baya, Banga, Everybody, in the Pulanga, up there, Seki, Loka, Raja, Ori, Labor, Bamba, Banga, Rocky, Baby, let's go. Oh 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 oh, ta story pa atamilo mai ai oh oh oh. Ai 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 se tonu sungata uulima ia. Sungata uulima. Sungasira ia. Sete uulima. Sungasira ia. Sausifusimai. Sungasira ia. Sete uulima. Sungasira ia. Sausifusimai. Oh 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 oh, ta story pa atamilo mai ai oh oh oh. Ai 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 se tonu sungata uulima ia. Sungata uulima. Sungata uulima ia. Sungata uulima. Sungasira ia. Sete uulima. Sungasira ia. Sausifusimai. Sungasira ia. Sete uulima. Sungasira ia. Sausifusimai. Ena te whamaria na o le sugana ia Piki Pala ma le pese matagofie na pea na faafofoga mai fai mai e sau ta story a. Ia na o le tulaga lea e i ai le tatou pese na matua fai na fia maua sau CD o le sugana ia Piki Pala ia ia te au le tau CD na ia na $20 le tau o le tau CD na. Ia a le ua tulai mai 26 minute le tulai tasi. Ia a lau susuga Usai, le ua sau le le vaavaai atu le ua sau le tatou Facebook Live. Ia a e tele o ta story lea manatua ua leva na leva na alu atu le ma polokalame ma le susuga ia Hussein. Ia pe a ma le 2 itula o alu atu ta polokalame. A le faatoa vaai atu le toa i luga o le tatou Facebook Live. Hussein, a. Ia. Na, e fai si tele o nai ta polokalame foi lea talatalanoa lea a. Ia aua foi le faafofogaaga a le tatou atunuu, ia o lea ua mafai ona faa evaeva mea taua i lenei aso. A, ia e fai si tele, ia o o a ni au o a ni au o a ni au ni au a mataupu na te fia talatalanoa ai foi le ta le ta polokalame. O ka o ka le mea o le story o le tatou e le gata i le tatou atunuu o Samoa, a pena foi nei Niu Sila latou ia pei ona i ai le malulu lea na lea e aumai nei le Facebook Live. O lea ma talanoa ma le susuga ia ia Hussein, ia manatua, afai nei te mafuta mai na e le i faafugaina faafugaina lou ao, ia lea i lalo i le tatou ofisa nei i le 212 Preston Road i le tatou fale o Tiulu, ia lea ua fai ua tau koma mai alii ina ua ina ua Pe o le tulaga lea ua i ai au i le taimi lenei, leaga ua fai si malulu tele, a, ua amata ona tau staple le mo kamailima. A, ua malamalama ka o le staple. Ia, Mo kau stiff in English. Stiff, ia, kau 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 wrap foi lea ia o kamaimailima. Leaga ua fai sina malulu, ai o le malulu tele o lenei atunuu. A, ma lenei vaitaimi o le o le tau. A, E ma, ma le isi mea, o le tulaga foi lea ua, pe ua musu tagata e oti latou ulu, ia ona o le tulaga foi lele faapea e faamafanafana ai latou poo. A, o le tulaga tonu foi lena. A, o le isi vaega ta te fiu foi ta te nofonofo. A, kama foi ua mumusu e oti ulu, ioe. Ia fai mai latou ia ai ona o le malulu, e feaoga foi le laulu ia e kaukava ai foi ua a oo faiga oso mai sama. A, i ona lavea la me maka o le ball joint foi le luga. A. Ua e masalo le e le o silafia le atunuu, e me maka o le ball joint. Ia. Kama la nga a o maua lelei e le e le e tau nei. Ia, a le A le kale i le isu e kale nutu, se i tulou le faafofogaaga a le atunuu. Manatua le po, manatua mo le po la ona pa, a ona pa le po na. Ma ko palungi pe se po, a ona pa, lona uiga e maui. Ona faaletonu ai la ia lea o le joint. Faaletonu ai le po le joint. Ia na, faatalofa atu i tatou au evaeva i lenei itula. Ia lea faatoa, ia lea, afai na faatoa mafuta mai, ua leva ona alu atu le tatou polokalame i luga o le tatou Simple Radio app, faapena foi ma luga o le tatou website. A lea la faatoa vaai atu lea faatoa tuu ifo i luga o le tatou Facebook Live, faapena foi ma luga o le tatou YouTube channel. Faatalofa atu vaega lea i Toa Mataafa. So ia ke lua nguku sole, au fefe. Le susuga ia Toa, la pei ua kei Toa i le faalogo mai, ese nei mea o ball joint ia. Faapena foi ma Phrase Missy, Ngā la sole, e pēnā foi tamaitai o Tai and Steve se Tai, te alo mai Piu mai Ava, ia ma fai mai se, oh, e fe, ia masalo oe le fai mai le vaega lea, au se, fai mai, se lava le ngā pelo nga fai. Ua fe? Ua le fai a le pelo le maua. Ua talofa atu ia Tausaga Leaupepe Soatogi, e pēnā foi Rejoice Thomas, Vaiula, mai ula Soapaia Falailii, Falailii, ia mai latou uma lava na faafetai lava mafuta mai, faafetai lava mafuta mai. Ia, na, o tulaga nei, o lea ke fakataunuu mai le tatou live le luga Facebook Live. Ia pe ua manaia le ua ua ka ua kalakala ke iloa po o ni faafofoga mai. Ei, ia po o tulaga lena aua e ese le o le mea lena ou te le iloa ai le tatou sega. E lelei o latou tusitusi foi lele i luga o luga o le api lea, le api lea pe a talatalanoa ai. Ia, lea ua fai si leva ona avatu le ta mataupu. Ia, a lea ua vaai atu ua amata ona aumai le tauasega foi lea e matamata mai ma ia, ia, o le tulaga foi lele o le malulu e le o i ai ni latou feau o faia, maua lelei le taimi e mafuta mai ia taua. A, pei o le tulaga tonu lena lea e i ai. Ia, tele nai vaega lea e fia talatalanoa ai le ta polokalame. Ia, na, o le vaega muamua lava, ia, e pei ona ou faalogo, e matua o le mafuta mai le toatele o latou, afai o lena e te mafuta mai, ia kome mai i, ia a le kome mai, pe vili mai foi. Ia fai mai la pe vili atu foi maua. E i ai le news manaia lava lea sa ou faitau nei, ese mai news lea e tupu i Samoa, lau susuga Hussein, faapena foi ma latou uma lea e mafuta mai. A fai mai o le aiga i o i o i Peretania, toa 20. Family of 20, toa 20 tamaiti. O au, ia, manatua o Samoa, ou te le iloa pe toafia le mea la e gata ai le record Samoa i le tulaga lea, pe 14, e kila 14, a toatele lava 15, ia. Ou te le iloa le tou aiga, afai le tou mafuta mai, afai na e oo le tou aiga i le tulaga na 13, 14, o le fesili, pe faafefea ona fai le faatau, faafefea ona tausi. Ou te le iloa lau susuga pe... O le tulaga tonu lea te talatalanoa ai, le aiga lea 20 tagata, toa 20. Toa 20, o le ulugalii ma lana fanau e toa 20. O le matua e 30. Oh, le aiga? Le aiga. O le fanau. Fanau e toa 20. 20 tamaiti e fanau a le ulugalii. E 30 le matua, ia ae pei o le 3 ea le tausaga o le laitiiti. E fai mai e tausaga lava ma le pepe. E fai mai E toafia ni mai ai ia tulaga foi e e toalua tama, a, Lele, faapea fanau le isi. Le ulugalii ia, le ulugalii ia, e toatasi ai le tama, tasi le tina. E i ai le lagona foi lele tatou, aemaise lava tatou, a, a oo loa ina vaai atu ua toatele mai se fanau faapea, oka, oka se lafu ma se, a. Ae ou te iloa e i ai le tulaga foi lele manaia o lea tulaga pe a faapea e oo ina Aoga. Matutua le soifua o le fanau ma, a, a la e ua oo i, matua e le toe gaioi o se mea, a, aisea, a fika la i le 20 nei, ia, ai, leoleo, a, ave palau, ave pasi, a, doctors, a, mea uma nei, loia, oh, a faapea nei e manuia uma nei lena fuainumera, a, ae toasefulu la i totonu o le falepuipui, a, e lava lea toasefulu lea, a. Koe ka mea mai tolu te pula. E, te whatalofa atu vaega le mafuta mai, au tai lava mafuta mai, fai mai Vaiula, Suapaia Falealii, malo soifua manuia le lua vaaselua, faafetai lava Vaiula. Malo lava Vaiula. E pēnā foi ia Face Misi na mai talofa uso, faafetai lava Toa Mataafa, ia malo, faafetai lava le vaega le mafuta mai. Ia, afai na te mafuta mai, aumai la ma sau, sau faasoa, po o le a se tulaga i lau faasoa, ia, po o le a le tulaga i le faasoa na e pei ona avatu, ia, e le kaulia ai le tele o mataupu e pei ona i ai. O le a le mea, le a sau vaai i le mea lea na tupu i le tatou atunuu o Samoa, Hussein? Masalo e leai lava se Samoa e le i tilotilo foi i luga o le Facebook. O le a sau, sau e vaavaai fa... A, na ia tele le, a, tulaga lea foi le, o nai mataupu foi le, e manaia e tatou te talatalanoa ai, faasoa ai. A, leaga o le mea o lea e tupu, a, a e tilotilo nei i le mea lea ua tupu nei i, ia, i nai, a, nai nuu nei, a, po o nai alaalafaga nei. Lea ma se eseesega o le mea foi lea e tupu i atunuu i fafo. A, ia, ae ia te au ia, e fai foi si maofa o lota ita, a, o lota mafaufau, ia, pe a ta tilotilo tepa i ai o le tatou atunuu, fai mai faavae i le Atua, a, leaga o le tatou atunuu, na tatou laiti mai lava o le galuega nei a nai matua. matua sa faufau. Ia aua foi fai mai aga e leai se matua e aoai sana fanau i ni mea leaga foi lea le fai. Ia ona o le talu fou lenei, ua fai si vave luga o le technology o le olaga. Ma e moi lava la le taimi nei i Samoa, e fai lava si eseesega foi mai nei. Ia, matou a maua foi se tulou faafofoga le atunuu se faga se aiga Samoa, pe gase ko se aiga. Ae masalo nei ia ko i tofu uma le aiga aua ou te iloa foi o ia o gaga le mea i Tuisepe. Lima, lima fana ia, pe o le tulaga lena, ae o le tulaga la e tupu mai Samoa, e fai foi si maua foi le loto. Ia, e leai se mea e mafai foi lea, ia, aua o fua i ai, ia, aua e leai se isi sa i ai i le taimi sa tupu ai le, e te i foi ua fai se tala foi, oso foi se isi fai se tala faatupu. Ia, o mea lea na tatou te vaavaai atu i ai i luga o, o upega tafailagi. Ia, o le tulaga lava lea, masalo o ni inu ava mafua i ni tulaga faapea. Mafua mai totonu o le ava. Ia, ou te le iloa pe sa fai se inu ava, po o le mea na happen lava just like that foi lele pisi. Ua pisa lava pisa. Ia, a o le tulaga lena, ia, a o le mea la lea e fai e le toalua, aafia atoa ai le, le lalolagi. Ia, a e foi o nuu nei, o alaalafaga nei, ia, o la e i ai matua tausi, o la e i ai ao faalupega o nei nuu, pulenuu, o latou nei latou te, latou te vaavaaia le saogalemu o le, o totonu o alaalafaga, nuu ma alaalafaga. Ia, tailo se fai se faamatalaga, o le a sou oe tau silafia. Ia leaga o au, na ou faalogologo ai i le mea, ma ou tilotilo atu i ai. Ia, e, ta te nofo ma ta mafaufau, ia ua foi le loto ia, ia ma e silasila atu i ai. Ia, o tele lava mea e te vaai atu e te feuuuu mai lima, lea ua pei o mea nei o fana, o mea faapena, tilotilo atu lava i luga foi lea. Ia, o fai si ofo foi o le agaga ia ma le mafaufau. Ia, le ituaiga tulaga ua oo i ai le, O le, o le, le malosi tele o le mea nei o le, ia, masalo, ia, se fai se Ia, o le, ia, pei o le te o le faitau atu i luga o tatou newspaper foi i Samoa, fai mai o le mafuaaga o se piliati sa fai. O le piliati lea sa fai i totonu o le afioaga lea o o le afioaga lea o Salelologa, o Salelologa sa fai ai. A ni tamaiti la Salelavalu, faapena foi ma ni tamaiti Salelologa. Manatua o nuu i nei, o nuu nei e lua, e soo nuu lava, e iloa uma e le isi nuu le isi nuu, e fealofani foi. Sa fai latou piliaki. Ae peitai ane ai ua manatua o piliaki e fai lava ma inu lava, faasuava. Ia ua fai ai loa le faasuava a le alii, e mai ua iga vevese loa. Manatua la faapea le tala e toatele atu Salelologa sa i ai i i, ae pe na o le toalua ea nai tamaiti, o le toatele Salelavalu sa i ai, ae pe na o le toalua nai tamaiti Salelologa na sa i ai i le, a o le fale o le fale o le tagata Salelologa. Ona fasi ai lea e le aualii ia Salelavalu tamaiti Salelologa ia toalua. Ia i le po lea o le Aso Toonai, ia uma lea o le Aso Sa o ma le lotu. Ia ae te ua oo i le po o le Aso Sa, i le malama le vaveao, ae o la aualii ia Salelologa, la ita mea ua poloka le, poloka le a foi a. O le, o lona uiga o le faalavelave sa tupu i le Aso Toonai. Tupu i le po o le Aso Toonai. Tupu i le po o le Aso Toonai. I le piliaki lea le fai. Ia ma koe le kiga lava ia, e ua matua kigaina lava ia ni tamaiti e toalua Salelologa. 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 Ia, o atu la lea o tamaiti Salelologa i le vaveao lea o le Aso Sa. I le aso lea vaveao le Aso Gafua, poloka le auala i luma tonu lava o le fale o si aiga lea Salelologa. Faasala toe sopo mai se. Sopo mai Salelavalu. Ia e poloka atu le auala, ia e feita loa Salelavalu ia, omai loa matua tau ai le fale o si aiga lea. Si aiga la lea Salelologa. Lavea si aiga ia e leai se latou mea e fai, aemaise lou matua. Sa alu atu lava fai atu i ai i le aualii, aua le poloka fua le auala, e leai se ua manatua ua ala ona poloka leaga e tele maa. Tele maa le pa maa i luma o le faleaiga lea. Ona poloka ai lea i ina, ae sau taavale, ia feita loa Salelavalu, ia tuli maa loa le fale o le aiga lea. Le aiga lea Salelologa. Faapea latou ia ai o le aiga lea. O le aiga lea sa polokaina le auala o le aiga Salelavalu. Leai o Salelologa, tamaiti, tupulaga o Salelologa. Ae o le fale ia, o le fale o le aiga Salelologa. E leai lava ma se afaina fua o le fale o le aiga latou ia, latou te le iloa le mea e tupu. Fai mai le loomatua na fai atu e aua le poloka le auala. Ae te ua mai le au Salelavalu matua feita i le poloka le auala. Mai loa tau ai maa le fale o le aiga Salelologa lea. Matua leaga faia uma le fale. Ia fai mai na faga foi le taavale na e pue mai lea sa pu. Ia ona leai ma se mea lelei o le aiga. Ia faika loa le au Salelologa lea. Ua le ola agai o e Salelavalu. Ae pei ua o faapea agai o i le mea lea i le maketi. Mea i le maketi. Ua o agai o i le maketi. Ua le o la e fai le fetauiga ma Salelavalu i o i le itu. Ua manatua Salelavalu e pito i o. Ae Salelologa lea e pito i o i le uafu. Ona le o lea o latou e fai la fetauiga ae o agai i le maketi. Ae leai ma se iloa e nei tagata la i le maketi e le au Salelavalu. Salelavalu, ia la e fai latou pisinisi ma latou a. O atu lea la au Salelologa e faaleaga uma lava mea i si vaega la i Salelavalu. Ia, a o tagata uma e le faaleaga latou a mea i sa i na i le maketi e le o ni tagata mai mai isi pitonuu e isi Sili o a o isi nuu foi lele o o isi nuu o Savaii. Na o tagata Salelavalu lava. Tagata Salelavalu lava. Manatua e iloa lelei lava e le au Salelologa le tagata Salelavalu. Salelavalu. O sao ai ai i laulau o le au Salelavalu, faapena foi ma latou faleaiga, ia ma latou fale o Tiulu. Ma ko le ngā matua faaleaga uma mea uma. O mea uma a Salelavalu. E leai lava ma se isi lava mea a se isi nuu sa i ai, na o le au Salelavalu lava. A, pei o se mea lena e tau faamalamalama atu i le tatou nuu. E le o mea a nisi sa faaleagaina, o mea lava a le au Salelavalu na faaleagaina, le au Salelologa. E le i oo lava Salelologa i nisi nuu, o Salelavalu lava na o ai. Ona ua leaga, uma le fale o se aiga lea. Pei o le mea lena la e ita i ai. A la fai mea la e la e fono ia ia tagata o le nuu latou i nisi itu. Faalelei le faalelei le mea. Ae aumai le aualii ia aumai i faaleaga mea i le maketi. E le tau e sue se mea e tau masui atu ai i mea ua faaleaga latou le fale lea. A, pei o se faamalamalamaga lena o le tatou mataupu. Manaia, manaia foi lele e pei o le tulaga foi lea e o au ia, e fai lava si mamao kilo, fai si behind kilo ngā i itu ia i Savaii. A, e a masalo faakasiaga o i Savaii. A, e faakasiaga ia e faale lava tele lou malamalama i le mea i Salelavalu ma le mea. Pau le tulaga lea na ou iloa, lea sa happen le mea i o i le maketi, mea faapena matamata atu i ai, ia fai si tuga foi o nai ia mea ua fai fua, ua lavea fuafuaga e le i fai misa. A, aemaise nai aiga ia na, o le mea sa tatau ona fai, o i le aiga lea sa, a, e tagata nei na tupu ai le faalavelave. Foti soalaupule le mataupu. A, ua le, ia, a ua uma se mea o le ava, a, ke ofo foi. O o taeao ua kea le ava ua tau na kea. A, ia ua tele iloa ia te oe ia ka ua e masalo toatele le au taumafa a le ava. A, e o au ia, ia ka te tago foi le mea. E le kelekele au ia ke foi pe pe gale kasi le fagu. A, pe tulaga la ke musu kele foi ia au ia ki over ngā mea. Leaga fe leaga fe singo dangerous kele foi ia pe au a. O le tulaga lea ia le tatou atunuu ma usei faapena foi, leaga o tupulaga, a, ia e manatua o tupulaga ia e faigata tele ona fai atu se manatu o tatou ia ua matutua i le tupulaga. A o tupulaga lea laitiiti e laiti lava latou mafaufau, a oo ina matua ika le tamaitiiti, ia e matua e te fiu le tagata matua e tau faasaosao atu, leaga la e laiti latou mafaufau. Afai o lea e tupu mai ia tatou, a, tatou ia ua matutua, e mafai ona tatou maua le loto foi lea o le onosai, ma pe faatali ala, a, se i tatou nofo i lalo ma tatou, a, o tamaiti nei, ua la ua i ai le latou lagona foi lele ua pei ua toilalo, a pea, afai ua faaleaga ia le fale o tagata o le matou nuu, a, a lea matou te tutu ma matou vaavaai atu i ai, omai lava fai, a, i totonu lava o le matou nuu. E tau foi ona matou o e faaleaga se mea a le nuu lea, a, ua le mafai la ona o latou i o i le nuu leaga la e i ai toatele, aua e uiga e o atu ai ae fai fusuaga ma mea faapena. Ae o sao loa i o i o i le mea o le maketi, la e i ai nai tagata e leai lava ma se latou iloa o lea mea, a. O le tulaga la masalo o le a sou silafia i ai i le tulaga lea sa faaleaga ai mea i le maketi. Na faaleaga ave ni tupe, pe sa i ai ni tupe i lena taimi, pe sa i ai ni oloa ni aiga, aua e i ai tulaga na ou vaavaai atu i ai, a, ke vaai atu lava pe i ai le isi tagata la e taetae mea aoga i le vaega, a. O le tulaga o le lipoti mai si tama lea e ona lana faleaiga, ia ma lana fale o Tiulu, ia, ia pei foi ona outou silasila i ai i le maketi, o lena sa kalepe lava ma tagofi le aualii mo apa inu, ia ma meaai mo ma latou, a, totonu lava ia o le faleaiga, ave uma le tupe a le faleaiga. Ave uma le tupe a le faleaiga. Ave uma le tupe a le faleaiga. Le mea se tupe pēlā foi ma le fale o Tiulu, na foi na ave foi ma tupe. Ia ona o le faaleaga lava, ia o manatua a faaleaga ma vaai atu i le mea aoga, ia tagofi maua ma latou. Ia, e pei o le tulaga na i ai, e pei tusa ma E fai la sina au tala foi lele, e faapefea, o le a se tulaga na e tau maua, o le a se vave sa i ai se auaunaga foi lea a alii mamalu o le Malo. Ia, aua le na ou matamata atu ma ou vaavaai atu, a, e le i masalo o lea faatoa o atu le ia le auaunaga foi a leoleo ma a ma a le atunuu. Ia ae te le o malamalama lelei po o fea sa i ai, aua o totonu i le mea lea masalo e tatau ona i ai se ofisa, a, tatau ona i ai se ofisa foi lea alii mamalu o le tatou Malo foi lea, aua mea tutupu ma mea a faapena e tutupu i totonu o nofoaga nei faapena, aemaise nofoaga nei e mea nei e tau o trading centre. A, ma, ua, ma mea tau trading centre foi lele e tatau ona, e le tatau ona misi ai tulaga faapea. A, o le a se tulaga foi lena e tau maua, o le a se vave sa i ai se auaunaga, na i ai ni leoleo i le taimi na tupu ai, pe o le mea o la e taugugulu, a. Tulaga la e matua o fai lava sina silou o leoleo e manatua foi le faatoa e keke'i nai leoleo a le fai mai le tamaitai la pea le fai mai ia oe a fai mai Raymond Lily mai can't really hear you pe pea e tatau ona e leotele ifo lau susuga a Hussein luga a ba le fai mai le tamaitai lea e ua tele foi comment lea mai ae pei o tulaga nei e le i sauni e le i sauni nei nai leoleo i lea tulaga faapea a manatua foi o leoleo i Savaii e le toatele a e fuafua lava i manatua e fuafua lava leoleo i le toatele o i latou la i Savaii i ma le manaomia a e le pei o Upolu toatele tele oka se toatele tau toatele foi ia tagata e leoleo a o Savaii latou e le toatele ni leoleo ia o le pei o tulaga la i ai ia manatua o tatou e muamua lava le sefe a o leoleo latou ia e mafaufau ai e lona ia aiga a e le faapea na alu atu le leoleo e laku ai fua te ua a te ua laku ai fua te ua oke fua i o lea mea a le misa le aualii ia a ia e leai lava ma se le se gaioiga tele leoleo na fai i lea taimi se i tuu pea fai. Ia ua tulaga foi lea aua e masalo e i leoleo Salelologa e i leoleo Salelavalu a ia o le a e le mafai ona feteenai ia a a ua ailoga le tiute fai le galuega e tatau ona e alu e fai lau galuega a e tuusao lava i le tuanono ia masalo ia aua e kili mai o le a sou lagona pe faapea o ese leoleo a ua e alu atu nei o lou aiga lea tupu le faalavelave i Salelologa a lea alu atu matuai mafatia lava Salelavalu a o le a se tulaga i oe te oe o le a e matuai e auai i pe mea la aveese ou toniga leoleo a ua e tulaga faapena i luga tou faapea a o le iloa o le leoleo Salelavalu a. O le mea ou te fiafia ai, o le lelei ia o le tulaga lea sa lea sa foia lea sa sa trio ai leoleo ma le ma le ma afioaga nei e lua. A e pei ona o atu leoleo i Upolu, o atu lava o sao lava i o i le nuu, a le afioaga. A e pei foi ona fai mai le tala sa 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 toe na toe ave isi tamaiti ina ua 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 omai le nuu, a ma na avatu a la e sao lelei, sao lelei le mea e tatau ona fai, a ave ave fai le filemu, a ia aua le o atu foi ma ni faga ma pe foi le o atu faa e kau ma ma afioaga nei, a Salelologa. E pei, e pei o Salelologa e o atu e kau ma Salelologa. Tau na o atu lea i le e, e, le e atu totonu foi lele i totonu o Matai, a, ma Faleupolu, ia pena foi ma ma e ma Kamali. A, e ui uma auala na. Ui ala. O talanoa lelei, ia sao lelei le auala lea na fai e e e leoleo lea na o atu. E leai ni lako atu ma ni mea foi lele pe power foi lele. Aumai tamaiti ia, aumai le tamaiti lena, aumai le tamaiti lena ai. Lei, la na tuu, la la fai mai la ua tuu uma e le nuu. E oo latou i le aso ananafi ia ma le po e talatalanoa, o aumai tamaiti, o ai o ai tamaiti na faatupu le faalavelave, omai. Omai la tatou e ave outou i o i le ofisa o leoleo. E manaia ia o le ituaiga mea lena. A o le o atu lea i le taimi o la e luluki tiga o tagata, o la e ita, a. Mea lea e eseese lava tatou ma isi atunuu a Hussein. I le leaga e i ai le tatou, le tatou nuu, e i ai pulega a le tatou nuu, e tatau ona tatou ave, o atu leoleo ave i ai le tulaga tuualalo i ai. Fai atu, ia, a o lea o le a tuu atu ia te outou, a i ai la se isi mea toe i luga mai. A, pei o le tulaga lea na fai e alii mamalu o le Malo. Manaia tele aua e masalo e pau lea o le vaega foi lea e te le mafai ona e maua i se isi atunuu. Mautinoa oe leaga o Samoa, o le atunuu uma na tofi. Ua i ai pulega matai. Tonu lava. Aua e, a e alu atu i totonu i i, le te alu atu i le Malo, e te alu atu i i, e te muamua e alu i o i le nuu, e te alu i o i le pulenuu. Pei la o i latou ia latou te soalaupuleina le mataupu, aua e fiu leoleo, e fiu e le mafai. Tuu atu loa i o i le nuu, pei o le tulaga lena e manaia ai ia faavaega foi o si o tatou atunuu. Ae te le, te le mailoa i isi atunuu pe faapena, pei o, pei o Samoa. Pei o le tulaga lena e ala ai fai mea nei o pule, mea nei o puleganuu a matai ma mea faapena. Ia, aua ia tulaga faapea, aua e matou foi tatou a ua fai le sala e fai i totonu o le nuu, e le avea oe i totonu o le loka. O le a se mataupu lea matuia, e fofo lava i totonu o le nuu. Ia, a o atu leoleo, o lea ua uma ona faapea mai le pulenuu, ia, o lea ua uma ona tafa le finagalo o le aiga, ia, o lea ua maea foi ona teuteu ma, ia, ma faaleleia uma mea na tutupu. Ia, ituaiga tulaga na, masalo o le tulaga na na o ai leoleo, leoleo e na o atu mai Apia. E le i o foi le se tulaga aua e mautinoa le mea tupu, lea, o le taua le mea la tupu. Ae o sao ai i i, leaga foi o alo ma fanau ia a le nuu lava ia e patino i totonu o le nuu, e tatau la ona fai se tulaga a le nuu i ai, o ai matai, ia aua faapea o au e matai o lou atalii lea e i ai i i le mea lea na tupu. Ia o lona uiga a le vave le alu, ia pei o tulaga faapena, ia leaga o mea tutupu, ia e aoga lava mea tutupu foi lele, leaga o le mea lenei o le ava, ia ma leaga e le teitei foi tupu, luga o le ava. Ae ua ova loa foi, e savalivali se o le mea, e te faalogo loa foi au taumigoi le giga savali ese. O le tulaga lea Hussein a gata foi lea o le tatou atunuu, o nai leoleo fai mai na manua mitimiti nai leoleo. Vaega na e faatalofa mai ma. Na manua mitimiti nai leoleo toalua. Ia o le tulaga lea e tatau ona sauniuni foi leoleo faapea foi tatou. E le tatau ona pai se isi se leoleo, e le tatau ona pai se isi se leoleo faasa. Ia ae manatua leoleo i se atunuu le feoti latou. Ia lea foi e manunua latou. Ia o le tulaga lava na ala ai ona tauto latou e avea latou ma leoleo. E ala koe ua maosia ai le, le lima, ia, na, na, na manua mitimiti nai leoleo toalua. O mea na e manaia ai, e le ma se isi o le afioaga nei e lua na manua. Na o leoleo na manua. O leoleo na manua. Hey, na o fale, na o fale ma mea o faleaga, afioaga ma nei toalua. Ae leai ma se isi na manua, ma le aualii e toalua lea sa ave, lea sa ave falemai. Ona o le tigaina le fasiga le misa lea na fai i po le Aso Toonai. Ia ma nai leoleo ia toalua na manua. Ia ae leai ma nisi manua. Ia, o le a tatou kasi ko pese, a faatalofa atu, ia se i faatalofa atu ia Nafa, se ua ko kele te latou le mafuta mai. Faafetai lava le uma se la lau atu ia ia tou suafa foi ma momoli atu foi le faafetai e tusa ma le mafuta mai. O lea te mafuta mai luga o le tatou Simple Radio app, na foi ma luga o le tatou website www.lopaytvradionews.com, na foi ma luga o le tatou Facebook Live, ia pena foi ma luga o le tatou YouTube channel. Faatalofa atu i vaega uma lava e mafuta mai, se la faikau le mea kelea lea, Ramoana, Ramoana Lili Rafao. O le galuega lena a leoleo o le pui, o le puipuiina o le atunuu. Ia, na, ma so o se tagata ona o ola o tagata o lo o i o latou lima le puipuiina. Police officer have a very big job responsibility to protect the people. While this is likely a stressful aspect of the job, it also comes with huge reward. Yeah, you can able to protect people, save strangers, and bring safety and comfort to people in some of their ways. Mai, mai, e manatu tamaitai, Ramona, masalo se tamaitai, se manaia o lo manatu, Ramona. Ia, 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 ia gafe akalai, e fe, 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 fe le alu aku ma longa ofu, ma loa e afisi ai ma longa maka, le boxing o sa longa. E na, tulaga nei, e pei ona fefe foi nai leoleo latou ia. Ia, mea o le smart la, faaaoga foi le common sense. I le vaai a ke laku, a ke laku a sau tagata ma le sapelu ma le faga, e laku a e savali atu ai. Ai pa o le mea ia o fai atu, o lou toe foi mai oe ia pea, e lou toalua ma lau fanau e fia tausi. E se mea la maloa koe. O le mea foi alu alu atu o la e sau ma le sapelu. Na e tu loa ia. A avatu loa fai atu loa fia vale vai atu sau ma le sapelu, na e faapea loa ia. Ngai pule le me faku ese ai. E pa Mai faku ese ai. Ia. Manaia, pa mea e kolo polou i alii mamalu o le Malo, e tusa foi ma le latou ma le latou o le toa, ia ma le latou faafoeina foi o le va lea sa Lavalu ma Salelologa, na sa ave lava i afioaga latou te sola laupuleina lena tulaga. O le taimi nei, a fekai loa le mafuta ma le kau kasa to pese, si tau vae foi le tatou faasoa, ai so manatu, na fia faaali mai, ia ona e vili mai la ia, a o latou uma lava ia, so laku e lau mai tou suafa. Ai, se si laku e lau mai latou suafa, ke ke fiafia lava se vaega le mafuta mai. E i le vaega lea pei e toa-19 i latou, ia ua lava ia le vaega lea lau atu suafa. Tasi ma le vaega la sa. Se sili atu mala e se tatia, gafa ia Kalai, Tulau Misi, Tia Tofa Sami, le susuga i le Pesi Faipaua Iakopo, Rita Molele, a Teine Tumua Matasaua, Toa Mataafa, Vitinia Fono i Moana, Loreti Akau, Peli Pell, Tokone, Maria and Knox Allen, Fano Sako, Agalofa Kalani Alesana, Luifi Suipiki, Kongiasa Fisaga, Lonise O'Brien Tovio, ma le tamaitai le, o le ke kau loa le tauga o le igoa le Fries Misi po. O Fries Misi. Ia, Fries, e le iloa le susuga i Hussein. Masalo ai se se o le tou o le tou o Hussein, o le tou Middle East. Leila, se la sepelaga na te vai atu ai, po o le tulaga lena, faatalofa atu uma lava ia te outou, malo lava le ava mai. A koe kasi pese, tasi la pese lo i tonu o le tatou CD lea, a le susuga lava lea ia, ia le susuga lava lea kaka aku lana CD taimi le susuga Piki Brother. Fai mai ia fai mai ua ou lagonaina. O taimi uma le mea mea tonu lava lea sa lagona ai tatou taimi na tupu faalavelave. Tatou lagonaina le keke'i, e le gata i le teitei. Ia ua lagona foi le alofa i nai tagata ma le inoino. Lagona foi le inoino o latou. Na oe, na oe mo ita. Volume leo. Oh, e le toe suia, na oe lau pele. Na ou ua lolima i le pō muamua, e le mafai na galo, e le mafai na. mafai Josina o e le mafai na galo E le mafai na galo O taimi uma o le mafutaga ou te faatino E le mafai na solomuli ae lou alofa E faalogoina Te faalogoina Te lagonaina e tina Faamagalo ita Te faalogoina Te faalogoina O te lagonaina e tina Faamagalo ita Oh, oh, tina Faamagalo ita Oh, Le motu o fiafiaga Sasala mai Fuga laau Matala mai mauga Wa sasala naua Josinai Faufauga O ita nei Yo foliga La lele o suga La lele o suga O taimi uma o le mafutaga ou te faatino E le mafai na solomuli ae lou alofa Te lagonaina Te lagonaina Lou alofa suga Na o oe mo ita Te lagonaina Te lagonaina O lou alofa suga Na o oe mo ita Te lagonaina Te lagonaina O lou alofa suga Na o oe mo ita Te lagonaina Te lagonaina O lou alofa suga Na o oe mo ita Oh, oh, tina Faamagalo ita Oh. Whakamariana o le susuga lena ia Eric Newville ia po o Piki Brother pei ona silafia ai o ia i le tatou atunuu o Samoa. Manatua aua le galo ia te oe le susuga lena Piki Brother ma pei lava na o September na e tau o le taunuu mai foi le susuga tasi lea pese tau lauiloa le tatou atunuu o Samoa. Le susu mai ia September aua foi lana koneseti manatua a watch out ma leave the space nga save that space ia September. Masina atoa September le taunuu mai le susuga ia Eric Newville i le Piki Brother i ona tatou pese tata atu i nei Aukilani i le nofoaga o Aotearoa. Aotearoa. Samoa. Samoa. Na, ia, pe na, le ua tulai mai ua toe 3 minute le tulai lua. Ia, e toe faatalofa atu i le tatou nuu, faafetai lava le mafuta mai. Fai lava sina malulu, manatua a tatou toe pese na ta atu. Manaia pe a ia ka ilo ia langa le mafuta mai latou le. Ma ia se pese le sa a, le sa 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 tafoga atu le le uso na a. E lagonaina le malulu, ua ngā pese ngi le ka te lagona le malulu. Ke o fai oe pe a e pe a e le a pe pe lagona lo le lava a. A ka mai a, ke le mawhai ngā e lagona le malulu. Ai si a mai. A vole ngā mafanafana mai ati oe. A ke whanau koe ke le lagona se malulu. Ai si a i le mafanafana ona lima. Ia. A le la e le la tala atu atu linga e te vili atu. Ia manatua te vili mai lau messenger. Manatua fai na tate friends i luga le messenger. A le vili mai la ia lea. A ai se a ia le vili mai la ia lea. A e toe faamanatu atu lava le tatou fale tiulu. Ia manatua fai le mafuta mai. Ia o lo i le susuga ia Hussein. Ia o ia nea o lo o raniga foi le tatou fale tiulu le i lalo i 212 Preston Road i nei Otara. A faigofie lava na sue lava le numera Hussein e fai o le mafuta mai nisi nei Aukilani e fia faafofoga foi o latou latou ao ona ua fai sina malulu. A foi le tulaga nei ua toatele le auauga e faafofoga a e o te latou ulu taimi nei e ona malulu a ae faapea na e fia Faafofoga lou ao, ia, e mafai ona e susu mai le tuatusi lea o le 212 Preston Road i Otara. E le mafai ona e misia le nofoaga lena e fai si tele o le building lena o lo o i ai le tatou ofisa nei faasalalau. Ia, o lalo o lo o i ai le tama lena, le faletolu lena, ioe, le barber shop lena. So se ituaiga oti e te manao e faaulelei oe, ioe, a e manao e faaulelei oe se vaai au, e te aulelei ai ma tele ai foi au friends e maua ma tele ai foi nisi maa e toe maua, pe a e sau ia ke tago oe, ke tago e faaaulelei oe, Ia, o le numera lena o le tatou, le tatou fale, o 212 Preston Road i Otara, a numera lena o le telefoni, pe a faapea i te ua e fia, you know, ke ua e fia iloa tele nisi faamatalaga, hena e valaau mai le 0800 432, 0800 432 101, ia ma nisi vaega uma na i ai, fai foi ona run atu ai ma le hire, pe a faapea o na e fai se maliu o le aiga, o se birthday na e te saugi e fai mo lou aiga, o le a se mea na te, po o se lua faapoipoga, ioe, po o se engagement, po o se lua anniversary, po o le a so se vaega faapena, e mafai ona i ai le auaunaga faapena e mafai foi ona maua ai ina. Ia, o le numera lena e mafai ona e valaau mai ai, 0800 432 101. Le mafai ona e misia, 212 Preston Road, Otara. Ioe. Malo, faafetai lava le susuga. Ma e pei ona e silasila mai i le, ia, pe tua o le susuga ia Hussein, ia na e tele lava ina faafuga lava oe lou i le faata. Ia, manatua. O faafuga e, ua i ai le teine lea i lalo. Oi, ia, le teine i lalo. Ia, e i ai le teine lea ma te toalua. Ia, ona ia na lea tele ana o tagofia lou. Ia, ia, manatua aua ne i galo fai atu oe, ia le tatou siva na, manatua le, o le aso malolo nei, le aso, manatua le tatou tutoatasi, le aso muamua Iuni. Ia, o le aso lua la na fai le siva a le teine o le oli, na fai na le Club Royal. Aua ne i galo ia te oe, ia, long weekend, manatua le long weekend matou nei Aukilani. Po o ai lava na o lo o mafuta mai nei Aukilani, ia, po o ai foi na e fuafua e malaga mai nei Aukilani. Aua ne i galo ia te oe le siva na a le teine o le oli na la fai na le Club Royal. 57, 57 Cavendish Drive Manukau. Ia, na o $10 le ulufale, faafiafiaina oe le faili na a le Young Lovers, le Young Lovers Band, pena foi ma DJ Leo, ia le gata i lea o le Siva Mua. Na la i ai foi lau vaega na e lau Siva Mua, au dance group. Fai mai la, o le $10 na e totogina, e te alu ai foi i le raffle na e te manumalo ai se hot bottle, ia po o se fagu malosi. Pena foi la ma le tino i tupe. Matua le aso 2 Iuni, ia matua le celebrate tatou aso muamua Iuni i le tatou Sigafoa. Ia o le aso 2 le aso Toonai. Ia fai ai loa tatou vae i ina i le Club Royal. O le aso 2 la le aso Toonai. Ia le aso 2 le aso Toonai. Aso malolo le aso Gafua, le Queen's Birthday. E a foi. Ua ou lave tala atu na e fai lau a. Na o le aso tonu lava lea leaga e aso fanau faatasi maua ma le ma si ou tina. O le aso tonu lava lea foi e ma leaga na fanau si ou tina i le aso lea. Na ou fanau foi maua ia Queen Queen fanau ia ia Peka i le aso fa. Ia tusa lelei lava taimi ma ma na ma fanau ai ma Queen a. Pe la o le tulaga lena leaga lea na aumai lou valaaulia ia Queen. Ia, ia, ia. Ia, masalo la lea te te tau fuafua foi lele se i o ke nisi nisi nai vaega foi lea ona foi lea se i vaai Queen ia si ou tina foi leaga manao lona matua e fai faatasi le ma aso fanau. Sorry. Ia, pei o le tulaga lena a, e aua la ne i galo ia oe faafiafiaga nei. Ia, sosoo koe ma le malolo e vaai lou lelei ma le faamalolo o outou a, aua ne i tou o mai galuega. E matua na o matou lava nei i Niu Sila. A, e matua le lavea i fua le vaega. E le lavea fua o kou Samoa e, o ko aga ko aga ko ko ki. Pera foi ma Australia, faafetai lava mafuta mai, vaega lea ia, Vaiula Suapai Alii Falealili mai e kafti pe se divorce. Oi, ka fiafia. O lau kengi, o lau kengi o Faris. Mai ka mese pe se divorce, ia. Ngaia. Ngaia foi se sua atu pe se pe se divorce. Divorce. Ia pena foi ia Kina Kose, faafetai Kina Kose mafuta mai, mafuta mai nai kalai keke. Ia Ramona Lily Rafael mai o ngā ua fia divorce, mo fia divorce la tou. Oka. Se la ko sue pe mo se pe se divorce. Se ila pulotu fo. O na o lo o. Ia manatua le tala pe tatou laina te vili mai ai. Ia ale ai. Vili mai, vili mai. Vili atu la ia le e tusa foi ma le tatou faasoa. O ke faalogo atu i se kakali. Le mea lea na tupu i Salelologa ma Salelavalu. Fai mai mafua le Malo. Mafua le Malo. O ke le po po le ha mea le Malo Samoa. O le alii lea. O le alii lea kule. O ke le iloa po o le mea Malo o fai ai. O ke le iloa fai mai. O mafua le Malo Samoa. Aua le fai lau koiga sule ai. Ia koiga. La ka wa se ma se pese manaia lava le vaega lea e pei ona i ai le vaega le fai mai e ta se pese matua e foi mai. Ia afai lava e te le vili mai. O kele ia mea na avatu e te le vili mai. Faamatala mai sa, faamatala mai sau tala po e pe toafia tagata o le tou aiga na i ai. E pei ona i ai le pei ona i ai UK le family e toalua 10. Family of 20. Ia se i faamatala mai oe ia pe toafia se tou aiga pe toa 12. E toafia le tou aiga, toafia outou. Hussein. Ah, matou ono se matou ai. Kai kai. O ma o au 12. 12. 12. Ia, matua le kau lakalaka lava la u le. E au soo la. Ia, ia au soo. Ko kele o. Latalata lava le. Ko ko 20 ia ia la inga lea mai na UK. Ma lakalaka oe suli ai. Ah. 12 ala mai temiga ele pisi o ko inga. Le TV, ia le se le kio. Ia pau lava na me fai ia na le au mai tamaiti la. Wa le se me le se me pisi ai. Nga le mai. Leaga o le vaitau na. Sa malulu ai Samoa i le vaitau na. Leaga pei o le vaitau malulu lava kele na fofo ai moa foi. Kele na kufu ai. Tala fa susuga ia John a Honki le mafuta malo lava le tautua mo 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 Samoa. Tai lava John mafuta mai. E ko longa alu ia mionga ka maiki ia kalusia aua nge koe kuku mai ia koe ngā faafitauli i lumanai. A se i oo i le iuga faafetai lava le tamaitai na se i le pulotu afoa na faasoa mai. Faatalofa atu ia le uso lena ia Veniasi. Veniasi ia Musa. Ia. E le e le toe fai se a, e le toe fai se CD. Ia. O ka fale tonu ai le fofoga. Ua ua aveese le leo. O ka fale kau e fofoga le lea. O tau le iloa atu ia ia. Fai langa a o vaitaimi ia a lau susuga gagu a. Vaitaimi ia o fai foi au launching me pena e nanga e ke nga misa kai no le misa le fai i Salalavanu. I le misa. I le misa ka sa kupu kongu foi le mea sa fai o launching. Fai mai la o le o KP o kala KP. Me o tamaitai nga misa. Ana mo vai a KP e le anga ka e se fai ka. E mai o ka mai kai nga misa ka pese. E mai ka pese le le fai langa launch. Mai nga fai. Ua patulanga na wale foi ona aveese au se vai momoe. Ia ua foi le la foi lau kaukau au se vai. Ia ua o le tulaga sa moe o le afa. Ia ia. Ia, ia, pei o le tulaga lena ua le o toe mafai foi ona toe faaauauina lea tulaga. A, a, e, atonu e i ai se taimi, a, ona toe faafofoga mai lea leaga o, ua talu foi ona alu i le alii ia ua le toe, a, le fai foi tulaga ia. Alu i ai, alu i ai, alu i ai. Koe se koe, o le alii lea te alu ai. O le alii. Atonu masalo o se leaga lele i faafofoga, leaga lele ia mai a le CD. A, Ia. E foi lele leaga e lelei lava le, e lelei lava le faalogologo foi a le atunuu. A, silafia ai foi laia nai sa sa i totonu foi o lea vaega foi. A, ae o le taimi nei e le i ai se mafaufau foi lele, a, tonu e i ai se taimi, ia ona fai foi lea faalogologo mai foi i ni pese lotu foi. A, ia po o ni pe ma lalolagi loku so se mea e o le pau lava le mea ia faaaoga le tanina mai le alii. A. Sao lelei, sao lelei susuga Hussein. Matua aua ne i galo Hussein foi e le gata i le i le pisinisi lea o le o le faafuga o lou ao po o le otiulu. Ia faapena foi le main freight, o le freight na e fai foi ia ia tatou oloa e fia lafu i Samoa. Faapena foi ma la ma tatou nofoa ma laulau ia fia hire atu. Manatua le telefoni na, le 0800 na pe se uma koe faaema atu i le susuga ia Hussein. Ia faapena foi la ma lana taleni pese. Ua ala lea ua ala ona tuu le taleni pese lea, ia ona o le pei o le kalaga molimau ai le susuga a KP, mai matua matua pei o mai faaleaga uma ona laulau ma mea ma sa i totonu o le o le o le o le falekalaka. Kele le o ma ke poa. O kele la ua ke poa le se. Ia ae talu ai ona lea ua fai mai le vaega lea ka se pese foi lea le divorce. Ia lea la o latou tafa talofa atu foi ia le vaega lea e i ai se kama sia o Lafaele a o ai se vaega le ua atu agai i lalo ia Maria Knox Allen ia na faamika leoleo ia ma le lelei o gafai o lakou ukiuki faamolemole lava faafetai lava. Na latou uma lava mafuta mai faafetai lava mafuta mai lako e ka aku le pese lea pei ona manao mai le toatele o latou na fai mai ka aku se pese divorce. Ma kua le pese lea susuga ia Sive, tasi lea CD fou le faatoa sau i tua. Susuga ia Sive i ngā valesi. Talanoa foi le a, i le upu lenei o le divorce a. E ko fai le malulu lea ka kaunga o mafangafaga alii ia mafutaga alii a lea fia divorce i se tagata a. Na ma kua la ua spare, ua i ai le isi spare la faatali mai. E pei o le winter ke fai spare. A, matua la fai mai divorce i ia alanga la faatali mai le isi. A, ia ua matua la ua fai ai, matua e e e matua la ua fai e le isi i lai o. Alu ia i o ua manao ke faamafanafana umi ia te oe. Ua manao te faamafanafana umi ia te oe, leaga o le part time lau mea lea e fai. A, alu e divorce faalelei mai o, ia ona e sau ai la lea na umi lea ona ta faamafanafana. Ia, taimi nei, ia ui whai so mo loko kari ta te whai, so lako ka aku pese lea, e pei ona mo manao mai le vaega manao atu mai divorce. Tala maria e whiunati se ila e toatasi a le tautoga. Ia, woohoo! Oh. Nice, nice. Nice, nice. Lei kere te maitaʻi nā o Tala Marie. KP, o kākou ua le koe momoe, ngā o le loku. Nei, o kako. E, o kākou ua le koe. Nei, o kako. Mai, o KP, o, KP ma kako. O KP o kako ua le koe momoe, ngā o le loku. Ngā o le loku. Oi, oi, whapea oi le lotu. A, foi le la ua o ngai pungou foi le la mea ngā ka o lolo'u le masangi le aske ia masangi le aske ngi mea ngā ka o lolo'u. Fai mai lolou mai lalo le lolou mai lalo le mea o le lala o le laau. Na, ioe, tago lolou mai lalo. Ia la e masani ai ia se taimi o. Ia, na, faafetai lava Same Esikia fai mai o le nuu ga a kau mai o le nuu ga kau ga kafea le tsunami. O le nuu pena foi malae MSC le mai le mafuta mai na i ga Amerika. Ia pena foi le vaega mai la i la ka aku. Lo faafetai mai tamaitai o Presi. Presi ia po Presi. Presi, Price. Ia, Price. Price Misi. Faafetai mai mo le pese. E matale Mariri, Feunati. E mafuta mai, ia pena foi ma le vaega uma lava sa Rona Asi. Ia ma le vaega uma lava. Tale mafuta mai, taimi nei. Se pese na ma le susuga Siva Vaiga Valesi, tasi foi la CD fou ua sau nei tua. Le faaigoaina le CD o le Ola Pi. Ola Pi, ia ma le pese la lea ta atu, ua loka lou faku. Manatua aoga, manatua aoga e alu, fai soo. Fai ua maua soo oe. E le tasi se maua, ua lua, tolu, fa. Pau lava le mea tagata lea la fai atu ia oe, e i la ia psis, mas. Ua divorce ka ua, ma ua loka foi ma le faitoa. Loka. Ku se le divorce. Ua fia divorce. Oh yeah. O le mea la ua fia divorce. Oh yeah. O fesili, aisea, aisea, a faapea la e mafai ona vili mai, tala, Mafuaaga. Le mafuaaga, aisea, Aisea. Aisea, spare, ua i ai le spare. Ia po o le tulaga lava ua leai ni tupe a lena tamaloa. Ia po o le tulaga ua matua. Ia po o le sauā. Mea uma lava na. Po o le fai amio. Siva Gamalesi, ua loka lou faku. Faafofoga malie na le susuga ia Siva Gavalesi, matua le susuga ia Siva na faatoa out mai le tua lana CD na Volume 12, na faaulu na CD o le Ola P, na i ai le pese le Ola P, faapena foi ma le pese la lea, fai mai ou te maua lava oe i se aso, e i ai foi le pese na ou te maua oe i se aso, pena foi ma le pese lea, fai mai ua loka lou fatu. E se le manaia o lea pese a, lea se i tau faasoa atu susuga Hussein, matua toatele latou ua faia ni mea na ia oe, ua loka lakou fatu, ia po o oe ua loka lakou lou fatu ia latou. Leai e fia faasao le a, o le fesili e fia faasao. A, ia aua o lea ua e saunoa mai nei foi lea, o lea ua loka le fa, ia, a, o lou fatu lava lea na matala lava lou fatu lea lava e tau sue lava se isi e loka lou fatu. A, ua fai si leva o matala, ua fai si, ua fai si leva o matala lou fatu e ka fefe ki ofo ia outou pe a, a, o lea la e tau sue se isi. Ou te fia malamalama, po o le a le uiga o le, o le, o le upu lea o le pese lea a le, a le uso lea ia Sivi, se isi e loko lou fatu. A, o le a se faamatalaga a, e, aua e, lea ou te fai atu au ia, aua o le matala lou fatu, o lea tau sue lava se isi e loka lou fatu. O le manatua le pese na, ia, ia, na lelei oe, na matala lou fatu. Masalo, na matala lou fatu. Masalo le iloa lelei e Fresh Misi. A, taga ma le fatu. Masalo lena te malamalama le ma o le fatu ae loka. Loka. Ia, masalo o le tulaga nei, o le uiga o oe na e matala lou fatu. O le vaega la na loka mai le fatu ia oe. La matua loka, matua loka mau fai mai, O oe lea, Hussein. Hussein, matua leai ia. A pei o le uiga lena na liga o sau le ta polokalame e fai ai au tala. Pei o le tulaga lena na liga o o lena fa a, pei o le tulaga lena na liga o E aumai au. Lena mafai ona ou saofai atu i i. Ia. Foi e a foi i mea a leai se talanoa i ai. Pei le manaia, ae manaia au e fai ai au tala foi. Whakaala whainga, e, po a maka lava i le taeao, fai mai, fai mai le alii o KP ua faasa si tama Hussein, se o sa fai atu le tatou, le tatou afternoon show. Ia, e leai, o le pisi tele o le susuga ia Hussein, ia, e pei ona i ai le pisinisi foi o Rovan, ia, e kau lava ona i ai. A, ia, tau whakatalofa atu Star Esau, tau e Star Esau, mafuta mai, sa lona asi. E pisi ia, a e leai angi kupe. Pena foi ia loko, ia, sa lona asi, o pita lava loka lo fatu, ia pena foi Ramona Lili Rafael. Le la kau, la kau le telefoni. Ah, matua, e tele, e tele o tatou faasoa na avatu. Ia, pei o le te vaai atu e leai ma se isi o fia vili mai. A la ka aku, e matua ia loke vili atu ia. O latou uma e mafuta ma le taimi nei. A le la vili atu i ai. A matua i latou i le mafuta masalo aku mai mai tamaitai lea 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 mo a lea lea tonu a. O lea la taumafai atu i ai ia ia e vili atu i ai. A manaia foi e matala atu tatou laina foi ia. Faalogologo le tatou atunuu. Faalogologo mai le tatou atunuu po o le a foi se manatu i sia vaega latou ia. E le faapea na o maua, la faifai atu lava le maua ia, ia ae tatau foi ona avatu foi se avanoa i le tatou atunuu ia e aumai foi se latou faasoa e tusa foi ma mataupu. Tele mataupu na avatu, pe toafia le tou aiga, e toafia oe ma nai ou uso, ma nai ou tuafafine, ia faapena foi, faapena foi ma o le a so manatu i le tulaga lea na tupu mai Salelavalu ma Salelologa, ia ae le gata foi i lea, ia o le pili na o lo o tau faaofi nei, ia na ua le talia e le EFKS e tusa ai ma le totogi o lafoga. A, e po o le a foi sou manatu, na tulaga e faaali mai loa e manatu. Ia oe a manatu, ia ma faaali mai foi le mafuaaga. Le tagi le telefoni a le tamaitai lea, masalo ai o manau ua pisi o ia. A, ia lea la, a, masalo la, a, tagi pea, se i tuu atu pea le avanoa e tagi pea, leaga lea e taumafai atu i ai. A, leaga lea se i taumafai pea i ai. A, a leai loa, ia o le a toe toso se avanoa i se isi. A, leai, na la ua, e le o maua le avanoa o le tamaitai lea. A, ia o la ka mai le isi tatou, a, toe atu isi tatou valaau. A, e, a le tulaga lea, e le tulaga lea o le pili a faifeau, a, lau susuga Hussein, a lea foi e le o taumafai atu se vili atu i nisi o le tatou atunuu. A, o le a sou manatu i lea tulaga? Pei ona ua uma ona faaali lou manatu i le vaiaso lea. A, o lou manatu, ia, e latou uma ai tetee, a, e oo foi ia te au ia, ou te le, ou te le manao foi au ia e fai lea mea i nai faifeau. A, ae peitai, o le, o le, o le tatou pili ua pasia, a, ua pasia le pili. E tatau loa ona tatou usitaina, manatua lea ua laka mai foi le faiga palota o le 2021. A, o i ina la e faaali ai le tatou tetee, ma tatou o atu loa tatou palota, aveese le HRPP ma Tuilaepa ma le Malo. Manatua e tulai mai loa le Malo fou, omai loa aveese le pili lea, o komiti lava aveese. Ia, lea atu atu lau susuga Hussein. O le pili lea e te saunoa ai, o le a le tulaga o le a le pili lea e te saunoa ai? O le tulaga foi lea i faifeau. Ia manatua o faifeau Samoa uma i le Samoa, e le, e le, sa le, e le totogia ni latou lafoga. A o le taimi nei, ia la ua i ai le Tulafono lena la ua pasia, ua uma, ua uma ona talanoa, na amata mai le tausaga e 2017. Lea ua pasia e totogi. Totogi, totogi lafoga. A na o faifeau foi la e amata mai le 15,000 agai i luga i le tau i le miliona. I le tausaga. I le tausaga, e totogi latou lafoga. A o le vaega lea e 15,000, e lalo ifo i le 15,000, e leai se mea e totogia, leai se mea o le a vevesi ai fua latou, leai se mea o le a totogi. Ia, pei o le tulaga lena e i ai i lafoga, Ia ai a ua ia ia i la ua ua anga pe o se faifeau. A te usitai. A te usitai i la kongi o la fonga. Ai whakalikali o kou ke me whai pālota le la whai. O ke leo ke pāloka ia o tō. A wa matua a mai le malo fou. E mai a le malo fou ko miki anga ese tu la fou. Manaia le mataupu lea. A fai si maaleale foi lele pe a e pei e pei foi lele le a se faamatalaga foi lea e pe e suamalie foi lele le faalogologo foi lele a pei o le uiga o se faamatalaga foi lea. Mataupu lea foi lele pei e le a se upu talatala mai a galo le upu na ou mafaufau ai. O le tulaga lea o le pei o le tusa lea ua pei sao le tax a pei le lafoga a le faifeau. Masalo ou te le i e le i ai se e leai so'u mafaufau foi le tulaga lea a tulaga lea o le pei o le tax. A foi lele ua e na ka ola mai Samoa a ma ua o le loto na tupuga mai ai ia o loku nei e fai alofa ma mea faapena a la e sa i ai foi ma nai tuaa foi ua fai lagi folauga sa tautua i totonu o nei ekalesia na tutupu ai ma ola nei a e leai se tulaga faapea foi lea a mea a mea e a foi e tatau i faifeau ona a o auauna masalo ona o auauna paia a le Atua a o lea ua e i ai le faalupega lena o ao faalupega a foi lele i auauna paia a le Atua foi o latou nei e le masalo e te le e le o a faapea ua oo i i o lona uiga ua pisinisi a o le mea moni lava ia le pisinisi le le se ekalesia faapea a pe a faapea o la la o lea la la totogi ia lafoga a a faapea o lou alofa pe a faaupu sao o lou alofa i le faifeau a ai ka le o ia pe $5 10 tala ave faifeau pe fia selau afe a loga avatu ai lou loto malie ia o lou alofa i le faifeau a o a foi ni ia masalo aua e a tau le alofa o le a se isi faaupuga foi lele o le pei e mafai ona e faaupuina faaupuina le upu lea o le o le alofa o le pei o se pei. Le le matua e whaingoa o le peleti, o peleti e isi ekalesia o se fuluai. Ia le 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 tava la ulunga lenga. A le le tava la ulunga lenga le la whatalofa atu i le tasi foi lea o tamaitai pese lauloa le tatou atu. Matafua. Talofa atu Matafua. Maua mai Matafua. Talofa lua susuga. Malo Matafua. Malo soifua. Malo soifua Matafua. Faafetai lava mo le mafuta mai. E lagata foi lea o le tali mai foi o le tatou valaau atu. Ia, o a mai oe lenei itula o le aoauli Matafua? E, ua malulu, vaku lua susuga, malulu le tou atunuu. Leia pea le atunuu o oe ea, o maua le faatoa mai agafi. Matafua, faafetai lava lea ua ona o le o lea ua o lea ua o lea i luga leiga. Ia lea pei ona e faafofoga mai, ia tele tele o tatou faasoa lea i ai e tusa ma mataupu o lo o tupu mai Samoa. Se i muamua atu lava i le mataupu lea le 20 i na i UK, toalua 10 le fanau a le ulugalii. O le a sou finagalo e toafia e le a sau e ke mafai ona mafai ona tausi nei tamaiti e toalua 10. Oi, o se faamanuiaga lena 20, ou te le o, ou te le o well aware i le topic lena, brother, but a faapea o lena 20 tamaiti ola. Na ua pasi mai le fanau alii a Iakopo, oi foi le, o Isaako ma Lepeka e 20. Aperahama. Abraham. Ia o le news, Sorry. o le news. Iakopo. Matafua, Matafua, o le news na, o le news na lea sau nei i le tatou news a le lalolagi, o le ulugalii ia Peretania, ia e 20, toa 20 la fanau. O le ulumatua e 30, ia a o le ui'i na pe 3 e masina. O le tulaga la lea, o lea talanoa ai ia le lalolagi, pe faapefea ona tausi e lenei ia lenei ulugalii ia nei tamaiti e toatoa e 20. Ka amuia la ua. Ia amuia lea matua tigaina le tausiga. Fuafua la e oe i le alu e fai faatau i le grocery, supermarket, o le togi o le pili, o le power, o le meaaoga, o lavalava. O le a sau, o le a sau fika agai i lena tulaga? Se sole, o, yes, o mea uma ia ngā faafetai i lua susuga i alii faasalalau. E, o ala mai ia foi, ia issue latou ia o mea nga o le everyday life. Ae afai o la e feola uma tamaiti. O le faafetaiga i le Atua ua alaga e foai e le Atua tamaiti e foai foi e le faasino le Atua le auala ma ave le malosi i matua e raise ai tamaiti. You know, a faapea lea na tupu i le taimi o le feagaiga tuai ia i le fanau lea ia Iakopo ma, well, even though e eseese kiga o tamaiti a le fanau a Iakopo, but it was more than that number. I mean, e 12 tamaiti. Anyway, e le se mea faatuspaia lea e fai, but o lou lena manatu ia. Matafua, se ale fai atu le fesili a le susuga ia Hussein, e toafia outou ia le tou aiga, ia oe ma nai ou uso ma nai outou tuafafine? O au o le kasi, na o au, e kasi foi lou brother. Na faigofie lava le tausiga o oulua. Hussein, tau fesili le. Ia, malo faafetai Matafua, ia, na au foi manino lena vaega i lau foi tali manino i ai i le fesili. Tasi le fesili lea e te fia fesili ai, faamolemole Matafua, o le a sou lagona i ai i le tulaga lea sa i le mataupu lea foi lea i le i faifeau foi lea i Samoa, ia i mea lava nei o lafoga, se mea alagatatau pe ona totogi ia lafoga alii foi lea faifeau i so tatou atunuu pe se mea e le tatau ona lea tulaga? O le ia e tautala lava i le ava ma le faaaloalo foi lea i le faafofoga foi ia i latou o lo o maua ia le faasalalauga o le paia foi i le vasega o le aufaigaluega o auauna a le Atua, ae ona ua fesiligia lou so'u motuga manatu na o a'u. O lo'u lava talitonuga o le mea lava e masani lava ou faalogo i upu faapea i taimi foi ia fai mai o e tofi mai i le Atua ia taitai o mafai o faigamalo. A faapea la le fai faiga palota o le majority lea o lea tatou te tilotilo faapea o le tofiga lea a le Atua o le HRPP. O le fesili la, o le a la le mafuaaga ua faigata ai ona usitaia le faaiuga ua i ai le manatu o le HRPP o le mo le lelei o le alu i luma. Aua e moni o le history ia sa le faia ni mea faapena. Ia ae manatua la, a tilotilo i ai i le taimi lenei, ia o lea e i ai le fuaitau lea e pepese ai le tou augatupulaga e sui faiga ae le suia faavae. Ma ou te iloa foi, o le faafitauli numera tasi lea e le gata i tagata Samoa, o tagata uma o le Pasefika e tautala i le ava ma le migao. Ona e faigata ai lava i le toatele o tatou ona tuu ia, ona tuu mea na masani mai ai, lelei pe leaga. Pe ua manao lava e faaauau ai pea le olaga faapena. E i ai foi taimi e mumusu ai tatou e tatala atu le faitotoa foi lele i fafo e explore nisi mea fou. E pei la o le situation la lea i mea tau tax ma mea faapea e momomo lava, e pei lava ona ou faatulou atu i le amataga. I sosopo o le manuvale o au o se tagata faatauvaa, ae ona ua fesiligia lou manatu toatasi. E momomo lava le loto i le vaai atu ma le alofa i le Ekalesia. O le Ekalesia na muamua avatua le talalelei i totonu o Samoa. O le Ekalesia lea na iloa ai e tatou uma i Samoa o ai na faia oe, o ai lou faaola. Ia, e leai foi la se agaga e faamasino ai pe tusilima leaga o le aufaigaluega a le Atua, o i le Atua pea lana ia faamasinoga. Pau lava o lea, o le tatalo, ona e aua ne i avea ia le faaiuga ma filifiliga. O lau faalogo foi i le news na sau talu ai nei, e le o autasi uma i ai faifeau o le Ekalesia i le faaiuga lea. O la i ai isi vaega o faifeau e le o fiafia i le tulaga o le leadership, po o le taitaiga o le galuega. Ia, ae atonu o lea ua sui le taitaiga, aua o lea ua ou tau faalogologo atu pe sao ea au. Ui i lea, ia o le tatalo lava ia i le Atua, ia alofagia le aufaigaluega a le Atua, ia aua ne i avea manatu o le tagata ma mea e lualuagia ai le upu a le Atua, leaga e a faapea o la e fai mai le faatonuga a le Tusi Paia e tatau ona o tatou usitai ma faaaloalo i taitai. E tatau la ona amata mai totonu o Ekalesia, aua a faapea e mananao faifeau ma taiulu o Ekalesia e usitai tagata lotu ma tagata o le Ekalesia, e tatau foi la ona fai solomua ia latou ona usitai i taitai o le faigamalo. Po ua umi ea lau tali? Manaia, oka oka le manaia o lau tali, Matafua, masalo e tutusa foi ia lou manatu, manatu foi isi o toatele latou ia e pei ona e ne aumaia. O lena foi tulaga foi na o lo o i ai. Ia o lou au manatu, Matafua, ia ou te auai i lou manatu, ia ae afai lava e toatele latou ia o lo o tetee i le tulaga lea, ia e tatau ona fai, a fai loa le palota lea o le a fai nei 2021, o le palota lena e palota ai, aveese le Malo, aveese Tuilaepa ma lana Malo, ia ae aua e toe tu mai loa le Malo fou, e mautinoa ai okomeki lava ona aveese le tatou Tulafono lea. A Matafua? O i ina la e finalize ai e pei ona saunoa lau susuga i le alii faasalalau. O i ina la e tatou te finalize ina ai ia mea o la e ia error a le taitaiga o lea vaitaimi ma lea vaitaimi. Malo, malo Matafua, leaga leaga la e fai sina pisi o oe ona o lena foi e te malulu. O le tulaga lea e pei ona i ai le faalavelave i Salelavalu ma Salelologa, e masalo pe na e tau maua. O le a sau, o le a sau e faamatalaga i lena tulaga, e a sou lagona i le taimi na tupu ai le faalavelave? Ou te faafetai atu ai i le lua avanoa ua tuu mai le fai atu ai sau tala i le mea lena. Sa tusi lau comment i luga o le o le media i le Facebook. O au e, po o le a lava le issue i le va o tupulaga nei. O le mea e sili ona faigata foi lele ma kiga ia te au lava ia, o nai tagata matutua. Malie lava. O nai matai. Ou faalogologo ananafi i le taimi lea na live mai ai e le isi au faasalalau lea le tautalaga a si pulenuu lea saunoa mai le matai lea mai Salelavalu. Ka fai atu e matuai oo ifo i lou loto o loka alofa i nai matai ma nai tagata. E oo foi la i le saunoa mai a le pulenuu a Salelologa, e ta te iloa atu lava i lata ita faamasinoga toatasi i lata faalogo, le taumafai malosi o nai tama o le o afioaga nei e tutū i le va e puipui tupulaga o nuu nei e lua. Ae e lagona ai loka, e ta te faanoanoa, it's kind of, e le mafai, o le vaiaso o le Gagana Samoa se o le tau faa, o le a foi, e le o se mea talafeagai, pei la o le upu foi lele a le atunuu a. E mea ia e le iloa mo tamaiti. A latou e fai mea, e leai ma se mea lelei ia o iu ane ai. Ia lea ua taoto le isi tamaitiiti i falemai. Ia lea ua, o le isi tulaga o le soli o le o sa o va, talofa i alii mamalu o le Malo. It doesn't look good to me. Imagine la afai e i ai ni latou ni tama fanau a afioaga ia e lua, aemaise lava tamaiti nei. Ia, ou te vaai atu i isi comments na na ou faitau atu ai, o tagata ese le tino lelei, tino maualuluga, maumau pe aga o e leoleo. Malie lava. O e faigaluega e faaaoga ai le la maso tulou le gagana. A o le o ifo la e taumafai e create mea faapea e tau maualaloina, ia ae aua foi le fai na tuu mai lea se i luga o le social media se ua alu atu i fafo. Ui lea. E le malie, e le manaia le mea lea. Faafetai ua faafetai ua uma. Aua le toe fai. O lau lena lau tali lena i lua susuga. Faafetai lava Tafua, ia o le a se fesili ia na ua uma na vaega, faafetai lava mo lou manatu faaalia e tusa foi ma na vaega. Ia o le a se fesili atu susuga Hussein i mea tau musika. Hussein? Ia, malo, malo faafetai. O le mea sili talosia ia faalogologo mai se isi o lau alii ia na tupu i manatu foi o le tatou atunuu ia faaalia aua foi le le vaivai tele. Ia, o le tulaga ou te fia faafesili atu ai ia Matafua faamolemole, ia, masalo o lea ua lau silafia o oe foi o se tasi foi o o toa manumanu o nei taaloga o le musika. Aua ia. Ia, aua foi le faafogafogaaga foi o le tatou atunuu i luga o le tatou alaleo nei. E fai se faamatalaga o le a se tulaga o i ai lau le musika i lenei vaitau? O e fuafua o toe i ai se naunautaiga foi lea ia te oe e toe faaauau le taleni pe toe i ai se taimi foi lea o te toe matamata ia te oe i luga o le maketi, se tulaga faapena. Ia, aua e pei foi o oe foi sa tele na tau mulimuli i ai tele foi o le au faalogologo aemaise foi o au fans foi i la aso foi i au fatuga ma au pesepesega. Ia, se fai se faamatalaga Matafua, ia, o le a se tulaga o i ai le taleni i lenei vaitau? Ia, ou te faafetai atu i au lua susuga mo lou lua faaaloalo mai ia te au. Ae i le agaga lava ia o le faamaualalo e ou te tali atu faapenei, o au, e le o au o se tagata e lelei se leo. O le o au foi ma lau role i totonu o musika, o au o le gospel singer, gospel artist. Ou te pese lava mo mataupu foi lea tau i le talalelei a Keriso. Ia, o le mea foi la lena e faigata ia au, ona i ai se tulaga foi lele o lou iloa o le isi laasaga i lumanai, ia ona e fua lava i le ko. Ae, ia, o le taimi lenei e pei ona faafesiligia, ia, o la e a foi, o lea e halfway le recording ma nai nisi foi o alo ma tamalii pepese a le atunuu i tulaga i mea tau gospel. O lo o taumafai se, ia ua sau foi le makutua e le pei o lua susuga o ngā lava e, e maua lou lua soifua e. Makua au sei. Yeah. So at the moment e le o, ia, masalo o le teu malaga o lea lava ua tele ai ina fesoasoani i tamaiti i worship team a ekalesia, ia o lea foi e tele ina galue foi lea e assist ia tamaiti o le community i tulaga lava o mea tau pesega faakerisiano. Ma le faaaloalo Hussein. Ia, malo Matafua foi mo le tali faaaliali foi i le faafesiliga e pei ona tuuina atu. Ia, manatu o lea ua pe a le toe se fesili foi a le uso ia Mr. Gagu. Faafetai tele lava. Faafetai tele lava mo le taliaina foi o le valaau a le laualaleo nei o le Samoa Radio Talaave ma lau TV Talalasi. Ia, aua foi o talatalanoaga ia ma mea foi o tutupu o le tatou atunuu ia ma lenei lalolagi. Ia, e le o se mea foi tatou te talatalanoa ai a mea ua tatou talatalanoa i tala o nisi. Ia, ae aoga le faasoa, e i ai le isi tagata e vaivai, e i ai le isi tagata o la e le o o la e tumau ai lava i le tulaga la i ai. Ia, ae aoga faasoa i le tatou atunuu. Ia, e mafai ona nuti ai lena papa na e a la e la e la e i le tonu o le loto. Ia, ae faafetai lava Matafua mo le faaavanoaina o lou taimi mai i lenei itula. Mr. Gagu? Matafua, lea ou te taumafai lava e sue atu sau pese i luga o le tatou YouTube, e leai ma se pese e tasi, ia masalo po o le tulaga la. Pe i se se avanoa foi lele i se taimi foi lele, ia e fia aumai ai ni pese mai mai atu oe. Manatua, toatele foi latou o lo o mafuta mai le tatou alaleo o lo o fia faafofoga foi ia musika. Ia, ua lelei, o le a ou fesootai atu, e pei lava ona ou fai atu, leaga o lou ou ke observe atua ia le a foi, le quality ma le majority o lau tapenaga, brother, o oe lava ia o le nowadays. Ia, a leaga o au musika, ia o matou ia o musika ua amata na lakalaka na. Leai, tasi ae, leai. O le toatele o le o se vaega le mafuta mai tatou leitio, ia o tupulaga lava lea i tatou. Ia, ia ala foi ona ou taina atu pese fou, leaga o pese fou o lea e tau avatu foi, se tau sui ai foi le faafofoga a le tatou atunuu. Yeah, but those are the good music. O ngai manaia le selection fou ngā o le kaukau fou. A la taumafai atu e, okay, ka te fesootai. Ia pau lava lea o le mea e avatu le agaga o le faafetai tele ma le faamalo foi i lau susuga aemaise o ai lava o lo outou ai filofilo faatasi i le tapenaga o lenei foi se e mimita le loto ma faafetai ae ma avatu faafetai i le Atua ona o lo outou maemae i mea lelei taulelei ai le atunuu. Ia pau lava la o si mea foi lea faamolemole lava, o si ou taluaga sau, ou te fia e mafai lava, ai ua uma ona ta ae a toe maua sou avanoa, ou te fia faalogo i le pese lena ai foi lenei lea, le e pakipaki mai mo le olapi. Oh ia, ia okay. Lea la ta atu le pese na. Ae avatu nei taimi ia Matafua, pe i nisi na te fia e momoli nei o lou faaga i luga foi o le mafuta mai luga i le tatou alaleo. Ia, faafetai tele, po o ai lava le mamalu o Samoa i ou tulaga faalupe, o ai foi ni uo ma e masani, o e foi latou te silafia au, ia, ma o e foi sa alolofa ia te au ae le o toe manatua au. Momoli atu alofaaga tele, faafetai i le Atua ia maua le fesoasoani foi e puipuia tatou i lenei foi taimi, ia aemaise si o matou aiga Purcell la e faatoa taape le reunion ananafi Amerika ou te iloa o le toatele, ou te le iloa po ua taunuu mai Rapi ma Marina lea sa i ai o. Ia ae ia manuia tele lava le afiafi ma ona faasologa i lau susuga aemaise o lou soatau. Fai atu ia KP e aua le fai ma soso ane i le speaker ma le tau le manino lelei mai o isi pese. Ia, faafetai lava Matafua. Alofa tele atu mo oe. Ia, ma le aiga. Ia, soifua ia. Ia, faasoifua, faasoifua. Ena, e pei ona faafofoga mai le tatou atunuu, ia na Samoa le tatou fesootaiga, ia ma se tasi foi o tamaitai lauiloa le tatou atunuu i mea tau musika. Ia, tamaitai na o Matafua pe sao, ia, na ua sui e lona faaiu sa Matafua Faamutainu sa i ai muamua. Ia, ona na ua sui ia Pesau. Faafetai lava, se tasi foi o toa le musika, ia, i le tulaga lea tau musika, le manaia foi lona siufofoga. E i ai foi lava taimi e i ai pese foi le faasamasau. Ua fia sue atu le pese lea a le tamaitai lea o Matafua o le. Sa o foi lea ua sa i ai le e i ai le taimi sa matatala ai sa fai le malo ma faipaua. Lea foi sa i ai se tuafafine o Matafua. Matafua. Oi, oi, oh. Sa special guest ai foi lena po sa iwa foi le malonsi lea ma sisi ia faipaua le sa fai foi le isi vaitaimi manatua ia foi ia si le siufofoga malie foi lenei tuafafine e se foi le tagata e e fai aoga faili sole ia kama foi e tasi loa foi ia koe pe pe ka e ko se stop pa le faili ne le e le uma le pese o le tagata musika e le taitai ona manao foi lele i kasi le faalogo laku mea laku a le tulaga na sa mafai foi ona i ai le ia ia tuafafine ia Matafua foi le le malonsi foi sa fai lena vaitaimi foi ia taimi foi o loka talavou ia ua ka koeaiga lenei taimi oka o le mea lea ua i ai ua koe fia laitiiti le mea sole au. Ia na oi e faapea lava au ia e manatua ia o Matafua na matalanoa foi lele ia e ia e ia introduce koe ia leaga ua introduce ia ia a o ia ia ua leva na ia o au nei o ia ia na matalie lava lea a ia ae o tamaitai ese foi ia because we are role model o le tatou atunuu ia pei ona vaavaai foi le toatele o teine pese ia ma tama pese ia ona o le fia maua o le taleni ia ma le siufofoga leaga foi le tusi pese tusiga o pese lava e oo foi ona manatu ia na faaali mai nei Hussein o ka manaia o manatu o manatu lava foi lele a le tagata foi lele o la i ai le agaga o le Atua mai mo le filemu mea uma ai e tolu na aumai ai ona finagalo pei ona faafofoga atu. A le pese la lea o le a ta atu faatalofa atu vaega le Enison Hole mafuta mai Tuatele Tanuvasa Tufaiono faafetai tele mo le auaunaga matamia faafetai lava. Faafetai lava mafuta mai. E le faatoa mafuta mai le vaega sia ia ia faafetai lava mo le mafuta mai. Latou uma e mafuta mai ia se ioe ke ua le se taimi ka ko e lau mai. A se uma ka atu le pese lea pe mo le manao mai e le tamaitai Matafua fai mai o le olapi na faafofoga le olapi. Ke le i faalogologo la le i le le musika. Ia ia lea la e faafofoga mai i le taimi nei. Ia a le olapi ia ae se i alu atu le susuga ia Hussein e vaai lalo. Fai loa faaku se tamaitai le lalo. Tolo ko se i se kilo matua po alo. Olapi, olapi ma le pese lea ia pei ona e faafofoga mai pei mo le manao mai le tamaitai. Oh, Matafua. Ka maka mai ko pese mo le lawa. A maka mai. Olapi, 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 olapi. Sale, oh. Hey, come on. Olapi, olapi, olapi. Wa, hey, ya, olapi. Ibe, wai, wai, ya, olapi. Hey, come on. Makua au le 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 ya olapi. E malie tele o le malo i uma mea o tutupu mai ai. Ona o le suʻesuʻe tala i le auala ua matele e fai. Ana pe uma o ola e patonu ona mea e fai. Lea ua whiti ai pei o ni ala pea sa ili mai. Ola pi ua tula'i mai e matautia lona atamai. E iloa lava ia na faasalalauga ma mea o loo talanoa ai. E oo foi le igoa o sitoeaina o sui ua sui mai ai. E malie tele foi se ka ua ou fiafia ane ai. Amai o se patino ola pi pe afai ua e fiafia. Sivasiva mai mo ola pi ma faaeva mai lau ona. Luelue mai mo ola pi pe a ova o se mea ina. Osooso mai mo ola pi mana fika ua fatonua. Suʻesuʻega ia ola pi e le iloa po o fea e nofo ai. E le iloa foi sona nuu ma le atunuu o aumau ai. E le iloa pe o se teine pe o se tama po o se mala. Uma foi suʻesuʻega a le au popoto e le maua lava. I faiga malo e foliga mai ua agai e ola pi. Auā ua leai o se itu agai e pena masani mai ai. O sili foi lea auā e pepelo uma lava ma latou mea. E malosi lava o le tupe tatou alu ai ia faapea. Amai se patino ola pi pe afai ua e fiafia. Sivasiva mai mo ola pi ma faaeva mai lau ona. Luelue mai mo ola pi pe a. Na susuga na ia Siuvaiga Walesi ma lana CD na Volume 12 pei ona e faafofoga mai na o lo o faauluina nei i le tatou pese na pei ona e faafofoga mai ai o le Ola P mai patipati mai mo Ola P. O le pese na lea sa manao mai ai le tamaitai ia a po o le tamaitai pese lauloa o le tatou atunuu, tamaitai na o Matafua Pesau na sa uma se tatou faatalanoaga e tusa ai foi ia ma le tele o tatou mea na faasoa atu ai mea o lo o tupu i le tatou atunuu. E faatalofa atu ia Vaiula Soapaia Falealili, seki a Ola P. Ia na sao le ese le manaia o le pese. Ia na fai mai ua vevese nei le atunuu i le sailiga o Ola P. E le iloa po o se tama, po o se teine, po o se mala, po o se faafafine. Ia ae lea foi ua leai se tuagai. Ua leai se tuagai o le tatou atunuu. A leai ma se tuagai o le tatou atunuu i ai. A lea pei ua avane, ua avea le ia Ola P. Lea pei ua fai ma tatou tuagai. Lea la e sao ai sive a lau susuga Hussein. Ia e pei e ua lava ia lea, ua lava ia le kako ikuagai lea kasi. O le Ola P. Ia aua ma le toatele o tatou. Ia na e pei ona i ai Samoa. Ia e alu alu lava lea fai le tuagai. E ke ave atu malepe. E toe o i o le tua o le Malo. Ia ua lava ia le Ola P. E fai e mai e tusa lava e leai sona leo i o le Maota Fono. Ia pei na ke faaleoa mai uma mea ia le ma tele o tele o isi mea le Ola P e sao lelei ia. E i foi isi mea na se e le sao. A o tele o isi mea sao. Ia na o tulaga faafetai lava Matafua Pesau, faafetai mai si tamaitai o Matafua. Faafetai lava Matafua le mafuta mai, e le gata foi lea ia o le pese mo le manao, e le gata foi lea o manatu e pei ona aumai tatou faasoa. A o le taimi nei, o lona e tala atu lava le tatou laina. E fai mai lau faasoa, matua aua ne i galo ia tatou pisinisi na o lo o faasala, ui, e le i ka pisinisi ia. A masalo aua ne i galo te oe le tatou social na, le tatou teine o le oli. E fai ai na le tatou Club Royal, le 57 Cavendish Drive Manukau. E matua o le Queen's Birthday nei le vaiaso nei. Ia, e le long weekend matou nei Niu Sila. Niu Sila atoa lava ona o le Queen's Birthday o le aso fanau o le tina o le alii lea. E maloma mai ia. Ia na la e aso gafua le aso malolo. Ia e aso toanai lea fai le siva na teine o le oli ina i le 57 Cavendish Drive Manukau, Club Royal, na ua leai ma se isi e le o toe iloa le Club Royal. Fai mai e $10 le ulufale, faafiafiaina o le faaili na le Young Loves Band ma DJ Leo, ia fai mai leai ma le ausiva na e tau o le siva mua. Ana la faafiafia ai, ese manaia, fai mai o latou ia na muamua siva. Na e faaigoa le latou siva e tau o siva mua, o latou ia na muamua siva. Siva mua. Ia, a le gata lea, o le raffle na la fai ai ina, e te alu ai le raffle lea $10, e te alu ai le $10 le raffle lea, e ma e manumalo ai i le hot bottle. Manatua le sau la ma le hot bottle na, e sau loa ma e mafanafana manatua le malulu tatou. Ke sau atu tuu e lutino ma e moe ma oe le po atoa. Vai ka uga le mea o le hot bottle. Ia ma le tatino i tupe, e fai e lau toanai e le aso Sa. Oka oka e manaia. Matua, Club Royal, 57 Cavendish Drive Manukau. Malo, ale. Ia, ale se mea alu i ai le weekend ia. Ale se mea te alu i ai le. Ko e vai ngā, ua masalo foi ke vai i le pō ngā. Ia matua le aso fanau o lou tina. Ia. E tatau ona e shout ai ma ua le mea la sa au fai atu ai so tina. Vai fa malolo le a ko le atunuu. Se pei o le tulaga foi o lou alofa ia ki outou o nei kou o le aso gafua faigaluega. I ngā lau faamalolo ai foi ma outou i lou aso fanau foi ia ma le aso fanau na kuini talofa ai a fefe ai au ma le vaega na Miss se mea alofa foi o se a se happy birthday foi a e pei o tulaga na ae le se mea lo i le weekend e vai ai o a e vai ai o. Matua lea lea ma lou uma ona fai le pese lea a le suiga sivi le patipati mai mo le ola api. Ia e tatau ona tatou patipati mai mo si ou tinā. Patipati mai mo le tinā o le alii lea. Ia ona o le manaia tele o lenei aso aso malolo. O lea ua ia faia mo tatou. Talofa atu ia Fua Lafaele, talofa Lusuga, pena foi ma Siufofoga o le tala o le taeao fou. Ia le mafuta tai lava. Malo lava. Ia ma le vaega uma lea mafuta mai, ia e Sarah Tauai, ia mai latou uma lava ia Elenise, ia pe se pe e pena foi Andrew Andrew Tuala, fai mai hello. Hello. Ia ma Prissy, ko le iloa po o le a se le tauga o le igoa o le tamaitai lea. O Fras. Fai mai e kaga lava le alu faalua. Kaga lava. Ke le iloa po o le a le tulaga e i ai, po o le faalua lea ona e tauto. Ai po o le faalua na e tauto. O lenga lenga mga e divorce. Divorce, oi ia. O inga la kaga kaga me uma. Manatua afai e kaga le faalua, o isi lou faalima. Faalima. E le la se mea la pole e fua le lua latou, o la e talia. Prince, o la e talia le lua, tolu, fa, lima. Ia, pau lava le mea, ni te ua, ni te ua gasegase se isi. Te ua mai se isi. Ei. O le mea, aua le fai so'oa. Pei foi lele a manatua foi. Ia, Kaga le fai, aua le fai so'oa. Ia, na, o lo o i ai lava le tatou avanoa na e te vili mai ai. Ia, i latou uma lava na e vili mai i le tatou faasoa. E pei ona i ai ia, ia le aiga na e 20 tamaiti. Ia, masalo e faigofie lena mea o la e tele tupe. La e maua penefiti tamaiti i atunuu la i fafo. Ia, ae a ku mai loa i le tatou atunuu o Samoa, manatua matou e toa-12. E matou la au laitiiti. Ia ou te le iloa i o matou pe faapefea ona fai le faasoa i lena taimi. Ae pau le mea na ou iloa e au ia, ia e ka moemoe solo lava foi lele pe a. E ka moemoe solo lava, e leai ma se tupe foi lele. A sau, sau, se sau. E ka moe, ia, e ka moemoe sao lava foi lele. Ia, e pei lava la e faigofie le soifuaga. Ia ona e pei foi lele o le mea e maua i le aso, ia o le mea o le popo. Ia o le a lava le mea e maua, ia o le ulu, ia o le kalo, o le fai. Ia pei sa faigofie le tausiga o tatou i le aso. Ia ona e leai foi ni lavalava. O isi taimi e leai ni lavalava. Taumoe lava latou e leai ni lavalava. A le KP, leaga lea ua alu atu le lau sei. O le a sau loa i ai le tulaga lea sa i ai le tupu mai Samoa, KP. O le mea o faanoanoa ai o au, o le mea na tupu mai Samoa. Ma koe o faanoanoa ai lava. O kagi, o kagi. O kagi o koe, o koe, o koe, o koe ika. O kagi o ika. O koe, o koe, o koe faanoanoa. O koe aka. O koe aka le isi taimi ngā. Ui, ala maua, ala maua, ala maua oi, oi, nā tulaga o le kagi ika ma aka. O lo kagi i lou alofa i ngai lou makutua, ngā sa fai ai e lau alii la lako mea sa fai ai. Ae o ika i lau alii ngā sa o fai lako mea i ngai lou makutua. Ia o aka, o aka lava i ngā vaai aku. O lau ua asu lunga e lau alii le, ua asu lunga e lau alii le mea o le, mea foi o laulau. Ae asu aku ai ma si lou makua ma le lausakeke o si lou makua. O aka, o koe asu ai lou ma lou fia ai. I lou vaai aku o le tele o meaai la e paepae mai lalo. O fia ai ala ia le le tele o meaai nga paepae i lalo. Se vaaia le mea lea e maua ai Hussein. Le mea lea e maua ai KP. Mai kagi, aka, koe ika, koe fia ai. Ua ese le mea ngai ai ua. Fia ai, mai fia ai meaai ia la paepae i lalo. Ese le mea ngai, ese le mea ngai ai ua KP. A manatua le, Hussein, leaga paepae i lalo meaai. Ia sa taulaga ave loa e vaai se mea ave, ua matua palapala uma. A o faalogo atu i lou matua mai. La, kae mai luga. Luga e koe whakau. Koe, koe, koe whakau. Koe whakau uma. I le mea le sa tupu i o le. Luga le isi mai ai, wa matua e la palapala lava e koe ave toe whakatau. Ia masalo ai lono ai lono o ni mea taumafa le po ni mea foi o whanuu. Ia o mea, lai o mea o isi mea o mea ki ke pua. Ki ke pua. E lono penga ia palapala. O ke ke pua ai se mea. O isi mea mea foi o mea foi o le le mea foi mea o vaingu foi ko kompeni palungi. Inga palapala la. Esploka. Esploka. Ia alanga ua fai mo palungi foi ko le vai. Vai vai aisa, vai malulu. E tasi nā mea. Ia la vaku le susuga ia Hussein se i faatalofa i se vaega le mafuta mai. Ia, faatalofa atu ia Tala, Tala, Tala Marie o Tala Marie, Feaunati, ia Vaiula, Suapaia, Falealii, Ia o Freya le fale tafilele. Ia vaega na malae MSD lilo mai ava ngā faatoa mafuta mai ia Elenise Helens ia ngā ia ma Nicholas Faamatuainu na fo mafuta mai. Malo lava e ki oukou. Malo la. Ma te matai Nation Holland. Faafetai lava pena foi mafua Rafaele ia ma Toleafoa le mafuta mai. Pea Toleafoa le ota fiapule hello from Savaii. Ui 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 le mafuka mai ka le Savaii. Mai Samoa uso manuia tiute. Faafetai lava le ota ia ma le vaega uma lava na o lo o mafuta pe ese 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 mai ai. Se i kalafu ke isi lalo. Ia e e seva tau ai Chris Ina a se i la pulo tofoa. E la ka le tao la ka kasta pese ui sei. Ia ta whamanatu atu a whai nei le i whaafungaina ao nei o walo. Ia le ngata whai lea po o tamaitai ia wa matua lau whale turu so se si lava a tamaitai ia lii. Teine tama. Ia po ai lava whawhine whatama ia po toeaina lomatua tamaloa fafine tamaiki ia na le o avanoa. Whai umaka o koi. Okay, e pē le ka mo fefe ala ka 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 matua 212 Preston Road le tatou tuatusi e ke maua ai le susuga ia Hussein e le gata i lena o le otiina o lou ao po o le faafofogaina o lou ao ia po o le tuuina foi o nai ou fanau pena foi le tatou freight ia ma auā tatou mea lafo i Samoa manaomia lava e tatou le lafo o tatou uta o lo o i ai foi le tautua a le susuga ia Hussein o pena foi ma le tatou mo laulau o pena foi ma tatou nofoa ia aua foi ia taimi lava nei e kau mai ko le malulu. Taimi nei e faapea foi lele aua e taua le tulaga lea a mea nei mea tau foi lea hire pe a faapea o nei ai se maliu foi lele o se aiga ia po o se aso fanau ia po o ni nisi tulaga na e pei o mea lea aemaise foi mea nei o family reunions a a mo mea ni mea foi lele nofoa ni mea fale foi lele aua ia ia aua tau tulaga ia mea faapea fai faasootai mai a se mo me fesoasoani nofoa nofoa plastics ia kama foi ia e le e le o kama foi e mai warehouse kama foi e e nofo koe le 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 20 pauga ae nofo koe e gau kama ia kama ready made a kama malolosi a ia ia aua foi ia e mo le tatou atunuu a o ka koe fai se kino lelei o tagata. Sao lelei. Pei o tulaga na ae ai se ai se mea te fia faafesili ia fai na e valaau mai le telefoni na o le 0800 432 101 a vili fua ioe ke vili fua mai ai ke le kau e le kau tapuapiga fua lau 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 telefoni ioe pei o le tulaga lena. Na aua nei galo na pe o le telefoni na toe le mo koe faaema o se taimi le susuga ia Hussein. A le fai mai ka maita'i lea o pe sao vai ula soa paia fale alii fai mai ke pi o i ngā ma ke vai ma le le ke en makako. I lona aso fanau. Woohoo! Manaia foi la, manaia. Ah, Ia, o fana pei o le tulaga lena a le ni mea faia. Ia, ka koe he vaiga. Ah, o ke longo faia au e nganga la faamagako ai lou aso fanau. Ia, e koe vaiga a e fia talatalanoa ia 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 la e sau ka koe vaiga. Ia, pea i ngā foi ngā la faailoga i lou aso fanau. Le la latou le susuga matua la sau le kele kupe a lona tina. Le la ave uma i ai fai mai e ke alu awangi fai mai awangi awangi kongia le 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 kong kong e kongi me ia a le alu tonu ia ma le gata ai foi lea. Faafetai lava ia pena foi le vaega uma na le fai mai la le isi maita'i lea KP sau se i solo aku o maka. Oh, mau mai solo maka i. I ma toe solo uma lai o tatou Sa ori KP. Como so? O ke kau kilo kunga. Ia kangi ni maka la piko. Faafetai lava ka maita'i ma lona solo. Ia o solo ai kupe o maka. O kupe. O kupe le solo ai solo solo. O kupe lava ke ni na solo ai. Solo. Ia a. Le ota fia pule a aua ke lua ula KP ka ko moku a ina. Ka motu, ia moku mai le se si. Ma tu tulaga le uke pa atu lunga Facebook ma comment ka ka. Pi foi le ua ua fai kio anga i i i Savaii. A. E mana tua le motu. E le se mea ua fai nai fua ai Savaii latou ia. Ua e o ma ko mea uma ia. E tutupu foi i Amerika Samoa, e tutupu foi i Upolu. A. E o mea kukupu le olaga le tatou te ai. E avea nei mea tutupu e fai ma lesona, e aua le lau foi le isi le valeo, le isi ma le valeo, le isi. A, matua aoga ika. E matua e le iloa lava control o ita. A, ma ki Apollo lava na i ai. Na pau o le mea tatou e fai o le faakoakoa ma faafilemu, a, toe mo le filemu. Matua ngai tamaiti ia. E le faapena latou ola. O le auala vave lava ae faalogo atu loa o le a sau. A, liliu le isi. A, na le koe about turn a, fai mai loa ma le tala, March. Se i tali atu atu valaau lea. A, faamolemole lau susuga. Leaga le fai lau susuga pisi o le telefoni a le susuga ia ia Hussein. Ia ona o lau pisinisi lea e run. A, aua ne i galo atu ai. A, manatua foi o tamaiti lea sa faatupua le faalavelave, e le ni tamaiti leaga latou. Ia o luga lava o le tiapolo ma le ita ua oso ifo i lena taimi. Ma oo ai loa latou e fia tauimasui, pei lava o tatou. E nomo lava tatou i le tulaga lea. E oo mai loa le ika, e pau lava le mea le faatino le ita, ia manatua le tiapolo na ua i ai i le taimi lena. E aua latou te faapea ua valea, ae popoto ai, valea ai, poto. A oo ina uma le ita, ia matuai e le iloa lava po o le a le faatutusa o le uika na i ai. E oo lava i mea uma e tago i ai. Ae tuu se avanoa i le tagata na e ita ai pea faafilemu. E uma atu le aso, vaai lea ua toe nofo lea i lalo ma mafaufau e faapea, sao lava. Leaga iloa ou te le faia lenei mea. Toe salamo tatou. Matua salamo lava. Faapea ou te le toe faia lava lenei mea. Ia, taimi nei, kau kau ke kasa ko pese. Manatua o lo o tatou, o lo o tatou luga pe tatou musika. Masalo ia ai sa musika e fia faailoa mai. Ia, na aumai lea o sa musika. E a leai, ia, a faaali mai so manatu. Ia, so manatu, so lako i kolosi aku le mai ka ilo mai na. Masalo pe, le ka, foi mai loa pese la ta. Ta tu mo outou uma lava i mafuta mai. Ia, ona ou alo atu lea e taumafai o se tafataina ma tamaitai lo mai na vai. O le sui lea o le tatou Samoa TV Talasi ma Samoa Radio Live. Na mafuta mai nai Samoa. Ia, e, la foi pe kau mo mai se tatou news tu sa fa mai tupu a. A le pese na lo ta atu le ola pi. A le isi kako pese la ta, kako aku pe le sunga ia, kako aku ia le sunga Seiuli. Seiuli uma, le o Seiuli uma la, faamolemole, le o Seiuli uma la. Le susuga lea ia Seiuli Tatiano Matiro mai. Ia, e pei ona i ai, e kau kako mafaufau, ia faapea, e kakou amio pulea, e pulea nei tatou amio. Mai e, fai mai e sili la, e sili la foi le toa na te pulea lona loto. E lo le toa na te aʻia le olo. A e pulea lou loto. Fai atu e ese lou mafanafana. Nofo i lalo mafaufau, faatoa oo le isi tulaga foi lele pea. Tiapolo, soli, faasoli o vale tiapolo. ia te General Matiro mai ia e pei ona faafofoga mai lana pese na afe mai lau amio pulea e tulaga lea e tau lava ona faamalosia le tatou atunuu e so o se tasi lava tama teine e mo so o se tasi lava e tatau ona i ai le tatou amio pulea e pulea lou loto e pei ona fai mai le upu na e sili le toa na te aea le na te e sili le toa na te pulea le loto i lo le toa na te aea le olo matua le ua alu e kauae le olo ia ngai loa ke le mafai ona hae le olo a la kauae i luga ae a pulea lou loto faapea leai ke le alu e ae la olo ka si lau alu ke gofogofo sei ia sei ke whakaalofa ifo si vaega lea mafuta mai ia masalo o le taimi e ke alu ese ai ma le tatou ma luga o le tatou live ia o ese koe foi ma le toatele. A o le taimi foi e te toe sau ai, ia toe o mai foi latou. O le mea la ia, aua ne i toe alu ese. I o pei o le tulaga foi lele fai si e mea lea uika i le mea io a i mea nga le faalavelave mai o le fai faatalofa atu ia Lagi and Bana Lolouta na mafuta mai Fua Lafaele ia e e fai sa a le gata a le o e fasa le gata a ae pulapula ona mata a ia nga faatalofa atu ai foi ia Vaiula Suapai a Fale a Fale Ali ioe mai aka mai Mai kai la fa mai nei e latu e e lua celebrate lo was whanau. Ai la lau kama la ke vaai le. Ai le la lau kama la ke maskau. Ia ma Elenise Helens nga ia nga nei faatalofa atu ia outou uma lava e ki ofo. Ui, ui pe whai waru, ese le mea, e, a, koe sau, koe sau whakamole, e, ka alofa, koe sau whakamole, ese, oe, a, e alu lai whea, o le kau... Lau amio pulea. Lau kau, ia, le mea o le amio pulea. A, leaga lava le mea e, o le a fai filifiliga a le tagata e, o le tagata filifili le mea lea. A, ua leaga pei o le mea lena lea e tagi ai tampese. A, lau amio pulea. A, e, ua, a oo foi lele i le amio foi lele a le tagata e, a, ia, ua, e, o le a le manaia o le la mo le mole, a, o nai ona foliga, ae a le pulea le tatou amio, a, e ese le matata, e manaia upu lenei pese, a, ia, na, faamalo atu foi, e le nisi hala na faamalo mai. Tulaga lea, a, manatua tatou lea le ini ama, e le fai foi ni aiga, ia, e pulea tatou amio, a lelei o tatou amio, ia, o le tulaga na e tosina mai foi le alii, ia po o le tamaitai foi, pe ese le lelei o se tamaitiiti, ese le amio lelei. Pe, pe, pe o le tulaga lena, a, ia, aua o le isi tagata e filifili foi lea na fai mai e filifili i le vaaiga, a, fai mai o ka, o le kama o le makuai seki a, a le iloa totonu, a, mai mai. O whiu au ka amio lelei e le o se mea o maua a lakou. Pei la o le mea lena le liga o kipi. Fai mai le whiu amio lelei e le ma se mea. Ia, whiu amio lelei. Ai se a. O ngai le lelei ko. E fia amio lelei ai le amio lelei a. E le pese le mai atu mo le manao mai atu mai tau e Nissan Holland. Fai mai a say hello, fai mai hello from the other side. A manatua lea, e i le pese, e tagata le faa-Samoa le pese na, ia ona o le tulaga lea i ai. A mo le silafia Susuga Hussein, pea foi latou le mafuta mai, a ka aku se pese palagi, e poloka ai le tatou live, ia, ia, a lea la ka aku le pese Samoa, ia, o le faa-Samoaina lea o le pese lea. Ia. O le say lea hello, hello, Ae o lo o tala pea le tatou laina, le manatua lea ua 8 minute ai le itula e 3, ia o lo o faafofoga mai pea ia te au nei o Mr. Gago faapea lau kama o KP, ia ma le susuga ia Hussein, i lenei aoauli i luga o le tatou website le www.lopaytvradionews.com, faapena foi ma luga o le tatou Simple Radio app, ia ma luga o le tatou Facebook Live, le iloa atu i le taimi nei, ia faapena foi ma luga o le tatou YouTube channel. Toatele foi latou le mafuta mai luga o le tatou YouTube channel, faatalofa atu ia te outou. E oo mai le miliona ia latou le mafuta mai luga o le YouTube channel. Ah, tele. Ai se tele. Faamalo atu ia outou. Malo lava. Ia, miliona. Pera foi malo, malo le maalili makamaka. Ia, a manatua, o le a sa fautuaga i latou na o lo o faigaluega i le taimi nei, o le a le mea e mafai ona faa... aemaise lava tatou lea i Ausetalia, ia ma Samoa foi. E le i lavea Samoa leaga o Samoa ia e vevela lava. Niu Sila, Ausetalia, Hussein, ia faapena foi ma Amerika, aua e oo mai ai le malulu. Talofa Tiamolo, whakaala, whakaala. Moe ao i rikiriki, ua moe. Malo, malo. Malo le moe umi. Ia, le se mea, le afaina Molo, leaga la sa faigaluega i le po anapo. Na faatoa maleifua mai, ia, morning. Ia, le ua iu anga fai sina leva le aoauli. Ia, good morning atu pea. O le a le mea e te faia pe afai ua maalili? Aemaise ane te afai na te te atunuu malulu. O le a le mea e fai Hussein pe afai lau a ma koe e maalili ia? Ia o le tulaga masani na ou faia, pe a ou maalili, oso le vaivega. Oso, Oi, oi, ami, ka ele. E o tulaga foi na e lelei au totigi, a. O le mea ngā ua foi pe a maka mai lalo i tamai tamai vae le mea, a. O au la ia o maalili ia ua e ia kai foi lalo ke miki afo ia au ia. A faaliali foi le ia ia a. Faaliali au pea foi e mumuku ia ia. A tulaga foi lele ua e fesiligia tulaga lea po o le a se tulaga foi lele, o le lelei o ufa, ia, totini, ia, ma e lelei ou vae ia malupuipuia lelei. Vai kama foi e mafiafia e ke see, tui ou vae. Ae o ke vai kama foi e see au se vai au ki e te au. O tulaga lena, ia. Pe a faapea na e oo mai le malulu ia te au, ia ua ma le palangikiki na, o ko. Kama la nga ki aveesea le kiga o le malulu. O le o le Aua kiga le mea lea o le malulu. E te faalogo le kiga o le malulu. E le o le keke, foi le pei foi le keke ia ona o le malulu. A le o le talanoa atu i le taimi lea lea e te faigaluega ai. E te faigaluega. Aua e ko ia le taimi ua e moe ke alu e fai lau palangikeke ma pena. A o le taimi lea e te faigaluega ai, o a mea e te faia foi lele ia e faamafanafana ai lou tino. Masani ona ou faigaluega ai, i taimi ou faigaluega foi. E ke loa ko ngua faigaluega, oh, ka se warehouse foi lele, e le ia pau la tulaga e fai foi le kuli o fafo le la. Kūkū ai fafo le la, ko ngā kau nei. Ae kūkū loa i fafo. Ae, oko. Manaia ia mafanafana. Mafanafana ona alofa o le Atua. O la e aumai le la foi lele, E pei o le tulaga lena. Ae i ai se isi na te le iloa le mafanafana o le alofa o le Atua, a o le kūkū fafo le la. E faalogo atu le sau o le mafanafana ia te oe. E pei o le alofa o le Atua ia te oe lenei aso, aumai le la, ioe, le lau manavanava atu i le ea manino lelei. E leai se mea e lavelavea i lou isu. Se i tulou foi lele. Ia pei o le tulaga lena tali le faafesili, ae vaai nei te i ua kali mai le vaega lea leaga o le kavesega, fai si popoko tele e tali le fesili lea. Ia, lea ua kali mai le vaega lea fai mai alu i le gym, manaia, manaia, e matua e alu foi i le gym, molo le matafeo, fai mai a maalili alu i le gym, ia ma toe alu Ia, siisii. fai mai ia phrase ia fai mai oki le gym. Oki le gym, oi. Ae fai mai le nisi na o le mafanafana i le isu, ae manava i le fafo, i le gutu, mai manava i le isu, ae, ia, o le, ia, o le tausaili, ma koe pei ona e saunoa nei la, a fai mai lau tala, ia, e taumafa, taumafa o le isi mea, matua e uma atu le winter, ua fai sina la popo'o o isi tagata, ona o le taumafa, ia, ona o le tulaga le taumafai faamafanafana latou tino, tasi lena mea, Sina tulaga foi lele, koe ngā kau nei, supo. Supo, kapisi, maukeni, ka fai e kongi e kokongi, greens, a lava le greens kokongi o taumafataga. Leaga foi le taua malaga le vitamin, vitamin A lea ua tauaga nei la. X. O le vitamin A ngā kama ngā ke repair ina tissue o lou tino. O le le, se a lou tino foi amata ona maka lea o tatou tino mo le pau amata ona Ia, ia. O amata foi lele ona manifilifi. Ia. E pei o lou toaga e taumafa meaai na meamata, greens foi Ia mea o kapisi, mea uma lava faapena. Mo mea o vaitamini, vitamins. Ia. Kama nga e taumafa lelei lava mo le mo koe ngā kau nei malulu. Ae e po o le a, ua ia po o le a le ituaiga, ua tagai mai o le vaivela le mea lea o tino. Ia, lea ua vaai atu o le vaivela. E te faapea mai le atunuu po o le a le mea lea e ave i luga po o se mea sui le mea lea. No, o le vaivela. Vaivela. Lea na e silasila mai au. O le faalima nei o vaivela ngai nei taeao. E vaai nei. E manatua e lelei la le susuga ia Hussein e le lava e taumafa ma inu le vaivela. Ia toatele tatou o le whisky le isi mea. Mai ke mea e tau ai le hot bottle. Hot bottles, ioe. Ia tasi lena mea e faamafanafana ai lou tino pe a feagai te i le kiona foi lele i le mea foi le snow. Aemaise lava vaega lea i ina i Kalasikeke ma Wellington, South Island. Matua malulu lava latou. Ia o le whisky ia, o le whisky ia e tau ai. E le faapea foi la inu le fagu tele. Na o si mea foi lele e faamafanafana laitiiti ai. A faapefea la latou lea e leai ni meaai. Ua matua leai se whisky, leai se meaai. Ia, o le a ituaiga faiga e mafanafana ai o latou tino? I le vaega le lau saunoaga o le a le O au le fai ai le tala le alii lea. O au le fai ai, o au e leai se matou, e leai se matou mea lelei anapo, Hussein. Manaia. Ka mo KP le. O le isi mea fai ma faamule. Fai ma faamule. Ia, pe leaga e tagitagi KP ia. Ia, ua leai se mea e ai ai fua aua na o le kaa la. E leai se mea, e leai se mea moomia i fua i luga tino e se mea ai aua na o le kaa le mea KP la e fai. Ae pei o le tulaga lena. Ia, lelei, o le mea, o le mea pito sili lava lena, ia tailo i ai le toatele ia fomai o le tatou, o le tatou mataupu. O lea tau atu e lau atu ia nisi foi o lo o aumai latou lagona fai mai, o lea fai mai, faasolo mai i lalo, tau atu i lalo i, fai mai ia le tamaitai lea o, o ia lea ua uma ona lau atu isi vaega lea, le gin, fai mai Molo, ia lea fai mai ia Elenice Manava le isu, ia ae a sau i fafo o le gutu, ke iloa po o le a, po o le a lava lea, po o le a ituaiga aikia lea ou te le malamalama i lea ituaiga aikia. Ia, a lea fai mai le tamaitai o Fraser, e misi le, e seki, e le, seki, e o, me e oki le gin. E oki le gin. Ia, o, ia, o lea fai mai, o lea la fai mai o le mea lea, fai mai matua fule fai le lago. Ia, Ia leai se isi ou te lago ai au ia. Fai atu e oso mai KP, leai se isi e lago ai ia. E lelei lava ia oe. Ia aua na e Tusa ma KP. Ui, leai foi se isi. Ia, pena foi Nissan Holland, e Nissan Holland fai mai, fai mai te mai e Nissan Holland. A se se ia se se ko ko anga e ai le Supo feu. Supo feu. Manaia. Tasi lena Tasi tulaga. lena mea. A manatua le tatou polokalame le fai atu sei, a pea foi le tatou atunuu. E maua ai foi ma le mea aoga. A fai atu maalili. Ia, e ke fa e pei e ke o faaataata lafoga foi lele. Ia ae ke ke fa ke o faalogo foi pe e pei e sao le mea la le kau fai se mea mafanafana aemaise lava latou e faigaluega. A ua le manaomia Ia fai mai ia Fua Lafaele fai mai ko anga inu le povi. Oh. Le uiga o le vailima, o le vailima, le vailima le talanoa ai susuga Lafaele. A pea au le povi e inu le povi foi lea. Susu o le povi. Ia, e leai, o le o le vailima, manatua le le igoa lea le faaigoa ai le tatou vailima o le povi. A le fai mai Molo se oki foi le lago, o le igoa o le kali faagalo ai le malulu. Ia, lea la e tali mai le tamaitai Kalaisike, ia o le o le inu lava, o le inu lava la o le whisky latou. Anga ko anga lai. Ia, a ia e pei ona fai mai Fua Lafaele e ko anga inu le povi. Ia, a la le isi ka fai mai i a mea konga ua e fa. Oi, e le fai ai, fe fe. E ola le mea, ia pena foi ma logo i pou, lago i le pou, ngai o kafa, uf me langa le pou, fe fe. A Molo a le ia la se mea ai e sumpa le po a, ia, manaia, manaia. KP, fai mai Molo a le se mea ai ko a sumpa le po a ko. Ne ma fai ngo sumpa vai vai lo kino. Ma kwa vai vai lo kino ne fai ngai oi. E oti loa, a, le oti loa, a. O le oti loa pe afai ua leai se mea, a, o le oti ia, a, ia, o le taimi nei, la kako au, la kako au, ka pese Usain. Le pese lea pe mo mana mai tamaitai o Nissan Holland, tasi foi la pese le susuga ia Siva i Gavalesi. Ia faalofa mai roll atu ai latou uma na mafuta mai, faafetai lava le mafuta mai. Pese lea o tatou mo o tou na faasoa mai. E le gata foi lea i o latou na o lo o maimoa mai, ia i luga o le tatou alaleo. Simple Radio app, website, pena foi le YouTube channel, pena foi ma luga o le tatou Facebook Live. O au lea E le o kilia mai oe ia e le o manino mai oe O a mai oe La'u pele Ua ou misia lava oe Po o faapefea mai oe ina. Hello, fea ea oe Sau le lagona atu lou leo Pei e te le o fia talanoa mai A o oe ea Ua ese Ou te iloa lelei ua sui Pei ai se mea ua tupu ina. E sao ia au Ou te lagona O a mai ea oe i ina. Tali mai mo internet O o e nofo lelei Ua ou o pole Lui ai ina Sa feiloa Se tala lou nofo mai ina. Tali mai mo internet Fia iloa po e okay Sa ua ou iloa Lui ai ina Misia oe i aso uma. Aso uma. Oh. Hello, tali mai. Afai ua i ai se mea ua tupu i lou nofo mai i ina. Sa'u mai, o a mai ea. Faailoa o te le manao e te natia lava o se mea. E sa'o ea au o te lagona ina. O a mai ea oe i ina. Tali mai mo internet O o e nofo lelei Ua ou o pole Lui ai ina. Sa feiloa Se tala lou nofo mai ina. Tali. Faatali sou toe mai o te nofo ma tatalo i le tama i luga faasino ma se ala o te ui atu ai. Fiu e tuitui e te le tali mai, tiai mai aku sema nei tina. O tangi lo'u loto pe ua e sola, alofa tali mai se ua ou lalava. Matangi mafa timulaiga, e le matai o lo'u alofa. Tali mai mo i tane, o o e nofo lelei. Ua ou pole loia ina se iloa se tala lo nofo mai ina. Tali mai mo i tane, fia iloa po e oke. Sa ua ou iloa loia ina me se oe ia souma. E na se whamaria na sunga nei a Siva i ngā Walesi, le tasi na CD le tausaga 2016. Le kaimi lava le faatoa sau ai tua le pese lea a le tamaitai lea o Dao. Ia na faki loa le pese le susuga lea ia Sive e pei o le faafofoga mai e taimi na o le i nei Sive a lai Samoa si ana mana mea masalo e work lava le vaega na. Faatalofa atu vaega faatoa mafuta mai. E Mariota, Mariota na lou faigaluega o ia, Mariota le Mafa mai TJ ku i luga Siva. Faapena foi ma le vaega uma lava na ia faafetai loa le mafuta mai. Faafetai mai tamaitai Nation Ole. Susuga ia Tasi Tugaimala ia ma Samaria Galei Samoa. Fai mai la ka mai ka ia vali u ia uma ka aku pese vai ula. Faafetai lava ula ma faailoa mai lau pese ia ona mafutaga le ta atu pe fai mai la pese lea la uo pai ia Richard Parker. Nation Ole seki mana seki. Ma le vaega uma le mafuta mai ka alofa i na faatalofa solo a latou ia ma le susuga lea Mariota na faatoa mai le failaga smoko. Ia ia mai latou na e ia vaega uma lava na. Tulaga le pese lea lou. Manatua e lisi aliiga ia manatua aemaise lava ia mo long long distance relationship. Pe afai o le Samoa lau mana mea a le te i nei o le Australia po o vaega lava Niu Sila e tulaga faapea matua e vili atu i le po foi lele ua leva na e alu i le ao atoa e te le vili. Ke vili atu pe o faaisaisa mai lau si au mana mea ona o le tulaga na ia e pei foi lele le faapea po o fea sa i ai. I ka makua alisa o kama ma o Samoa i le taimi alu atu loa lou kama i Samoa. Alu atu kama tele ona kengi i Samoa. O kama tele ona kengi ma talanoa atu. Lau ke pinga lo po. Leai, e leai ni au kengi. O le o le isi kama a le alii lea o lona nephew. O le nephew o le alii lea. E kai pei ia oe i Laikiki. Laikiki ona foliga e kai pei ia oe Usain. E ese lau lelei o le alii. Kai pei ia oe. E le oe, e le oe Usain. O le isi alii, o le alii le nephew la o au. Ma aku loa i Samoa ma le nephew lea o au. E vale tele o kengi a le tamaloa. Ua sa alu foi i Samoa, tele taimi sa nofo i Samoa. Ala ko le alii kalagoa i le kengi, ia kalagoa i le kengi, ia, mai, ia, o nei mea uma i ka mai, baby, honey, honey, baby. Ia, a ke ua faalogo atu i le po. Ua vili mai nei, manatua le isi ona toalua i nei. Si ona toalua ma si ana fanau mai. A faalogo mai, baby. Lo, e se le baby la fai Samoa. Ai se baby le fai. Are uko e vili mai e fai mai, mai baby. O ha mai oe ma ka maiki. Baby, I miss you, baby. I love you so much, baby. A le mea lea na fai Samoa. Le alu ka malo. Ia pela i le pese la susuga ia Sivi. Ia na o lo ai penga vili aku ai pe o faaisaisa mai foi le. Fia iloa. Kele baby. Kele baby. Nga Samoa mangai kele kele baby Samoa. Ia la Ia le le nga lua ma kepi. Ia le le o kepi le. Leai, leai ma se mea na vai kasi au ma maua i Samoa, Usain. Le la ngau kele au le lei pe o oe, ia ma le nephew le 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 ka kusa le lua foliga. Laiki ia pei foi le e paepae, paepae e fea, e fea lua foliga. E le o Usain. Leai, kai kai pei la ma Usain. Ia ia foliga lo le nephew le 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 Usain. Pei ke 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 lua masaga. Kele la ia, kele la baby lo nephew. O ka o kai. Ia, a mea fa koe, o le uiga lau kala. E le pese Le alu o ai a. E koe vili mai la, mea ngau ke aka ai. Ai se vili mai foi ele kanki. Ui, fai mai, baby, I miss you. A le mea lea na fai o. Sweetie, baby, honey. O le mea alu mai baby. Ia. Ai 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 mo kangi mai. Wai kangi ai ko vili mai. Ia masalo ka le o le a se la so a fai faafofoga mai nisi o tatou ala leo i nei taimi. O le a se latou faasoa i le tulaga i le tulaga tagata. E uma kwa loka le loka le pa. Loka le pa. O loka le faku pe pese le suga si. Ma le tulaga lea ua e i ke iloa ai foi le loto o le tagata. Pe la ko ngā mea le ngā o baby o. Ia, masalo vai le tupu na tulaga. Ai masalo ko o kele i le vaega lea i e masani le tulaga lea o le alu i o baby o e ku baby i. Ngā alu aku lea i ua alu alu i o fai mea kuloa i ne la alu. Ia koe vi mroa tangi mai baby. Ai le isi tulaga foi lele ka lago nei baby mai i ko baby o. O se pei o le taaloga. Pe se taaloga foi lele i le isi tagata. O le tagata faapena, e faasao mai au pe a faapea e sese, ua se kapi faataaloga foi lele faiga o le mea. E ua koe baby, ia ua koe baby, mommy, honey. Player, player. Ia pi faataaloga. Ia ICT player. ICT player. O le player a. Ia ka faataaloga foi lele. Ia masalo ua masani i le upu le player. Oh. E ma o au ia. O au ia. O le player le ta alo o le peleki. O le player le o ke le bulu. O ke masani ma sa rugby player. Io. Soccer player. Tala fata Mariota, Mariota ma te Cecilia ngam te mala le fata mafuta mai, e fai mai Mariota. Mole mole ti tai ka mai a se pese a ta ilonga le pule mo mākou. Manga o uso le ua ka smoko please. Mākou mau uso o te ia ma talavou please ko kiki o maka. So se pese a ri a maka, ri a maka la to. Ngai eva mea iso ka fatalofa atu ai le tatou polokalame. Tai lava se uma awali o se mea ma tua fai la to amata. To mafuta mai lunga le tatou Simple Radio app pa na lunga le website. E ka ku lava le tou pese, tele io pese le suga ia paunga tai lunga pule lunga. I aftai lava Mariota le mafa mafuta mai alofa atu nei uso na. Ia nei uso na lo mafuta mai. Aftai lava ia Elenise ua opa baby ai ua kale fia baby city. Ia na. A fe mai mai tai lo vai ula mai baby mai. Oh. Hi to fe mai Elenise le hala hey to the end. Ia na la. Okay, mi la kau, la kau fa so solo ta pese langa le wale to umi first time ta program. Le wale 27 minutes te le tulai tolu. Anga ke le le time mai lau fasoa ia pe video te foi. E so na ta first ka call kasi pe a. Ia ta call kasi. Na se tulai. La kau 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 masalo. Se mea ta fale singia ngai. Ui ui kau fai kau fai. Se uma la ta se uma la ta fale singia la ta watu le ia ka. Ia le la vatu le la ku pe ka ku pe ka ko e te fale singia pe vave ta tu le e ia e faigofie foi ni faafofoga mai le tatou atunuu ia mau sao lava i fe ele e te fale inisinia e fe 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 mu oso ke lea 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 oso lea oso lea oso lea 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 lea. E Sunset Auto Limited le fale inisinia ina le 81 Huia Road Tiotou. O le telefoni e te vili ai mo sau poki 276 051 276 051 po o le 021 047 3543 021 047 3543. Warrior Fitness Mechanical Repairs, Vehicle Scan, Electrical, Oil Filter, Full Vehicle Service, pena foi ma latou pau le new and used cars. Matua, 81 Huia Road Tiotou mo le faiga o lou sa i lenei taimi o le tausaga. Ena, o le tatou fale inisinia na, le latou faamatala i le atu le susuga ia Hussein, ia tatou fale inisinia, manatua le 81 Huia Road i na i outou. Hussein, tasi lea, ia manatua le susuga ia Hussein ua tele na fai ana taavale, ia o ia tonu foi lea na te iloa le quality o le fale inisinia. Hussein? Malo faafetai, o le a foi, o tasi lea o tatou faasalalauga faapisinisi foi lele o lo o mafai ona auina atu le tatou alaleo nei. Leaga o le vaitaimi lenei, ia ua le malulu, fai si malulu. A faapea na ua e oso atu i fafo faaletonu le afi o lau taavale, e le gata o le afi, ia o le o pau, so se vaega lava lau, aemaise le ea malulu na ua faaletonu, na ua faaletonu, ua kauga le fai lelei le ea malulu aua foi lou sa ma, a faapea la o na e te oso atu e faaletonu le vaega o tulaga na o lau taavale, o lou sa. Ia mafai ona suna i le fale inisinia na o le Sunset Autos i ngā i Otahuhu, numera na 81 Huria Road, e fai na e sua e fai lau taavale i le isi aso, Lelei lava. A pea o le tulaga, o le tulaga e te benefit i le tulaga lea. Aua foi lea e alu atu na e mention ai o lea sa e faalogologo luga o le alaleo lea a le Samoa Radio Talaave ma le TV Talalasi i le faasalalauga faapisinisi lea. Ia ona mafai lea ona pau atu ia e le vaega lena i le faiga o lau sa. Ioe, mafai ona pau le pepa e fai ai lau taavale, pau vaega uma e fai lau taavale, aemaise pau, ioe, e te maua le pau $40 pe $30, pe a faapea o lea na e alu atu na e faapea i ai, sa ou faalogologo i luga o le Radio Samoa, Samoa Radio Talaave i le faasalalauga faapisinisi nei le tou fale engineer nei, ia ona mafai lea ona pau atu ia te oe le vaega, so o se vaega lava. Ae ua le gata ia te oe a faapea o lena e faaletonu le seleni, e mafai ona finance e latou le vaega e fai ai lau taavale. E le gata e mafai ona finance e talia e latou ia Windscope, Q-Card, Farmer Cards, ia ma vaega uma na, e talia uma e latou. E mafai ona e talatalanoa i ai, alu i ai, talanoa i ai, ave i ai lau tala faapea, o lau taavale lea ua faaletonu tane vai i vai, e pau maualalo le tau e fai ai. A o le numera na o le fale engineer e te alu i ai, 81 Huia Road, fai ai, sa ou faalogologo i luga o le Samoa Radio Tala Ave, ia ma le TV Talalasi i lau faasalalauga faapisinisi. Ia ona pau ai lea o le la lea vaega, ma lau susuga Matagalu. Na, ia, te masalo le toe isi tatou se upu e toe faasilia e pei ona faamatala e le susuga. Le ko salo le pese. Ia. Vai ula, ia le pese le pei ona e faatalosagaina, pese le fai mai la o. La ua lagona lo'u sago Ia ua mina fai Faamolemole faamagalo mai La Le maua o se malolo Ua le mai Nei mata i le fia vaai. se sao lelei tala a le vaega lea fai mai e le nisi na ole fai mai makuai sad ke le ngā pese ua kauka'e lo'u fatu. Ua ua kauka'e lona fatu. Ua fai mai oi leai fai mai ua fai mai ua koe ka'e fo'i loka faku. Oi fefe. Fai mai le tamaitai o Vaiula lau uo kako. Fai mai lana uo kako. Ui fefe. Oi oi ia kako le talanoa e le tamaitai. Le ua le ke pi. Ole ole i sa usu pakako. O sa usu pakako i sa mo le pasi o mako ngo. Au ke le kako la. O le pei o se si o lua. Le nga pei ngai ka ma le kako pei sa faigaluega se ea kako e. E le la o le mas ka le lopo ai. A pe sili le a lau tamaitai Vaiula ia sili faailoa sao mai lava ua le le manino taua. A fai mai ka mai kai o Talama Talamari fai mai Talamari. Mani fale mo le tamaitai Talamari. A faapalagi Talamari. Ia ama kua fa Talamari. Talamari. E se Mari o lau tara. O feutu feutu nai. Feaunati. O feaunati. Kua fale kongo aso le. Live live aso English no good. Kua leaga fai. O feaunati. O fe mai tamaitai. O ia we, o ia we. O ia we. Kau pero faku le magai o le pese. E. Ko e luma le e mai. E. Ia vaai aku ia ia lele ia o kako. E le sorry. E le ma se kako ia i. Oi se se leaga le ma tolo. Le le fia vaai ia ia la o la. O mea o lele. O la o la. Le le o le ke se va o le kako le al o au. Ia a le nise mister ave ke pia siaki le ele falka. Ui. Ave ke pia siaki falka vale. No ngana i lo o ka vale. I vai nise. E le ia lo le le mea le pau le mea le ke o le o le fia ai. A ke le mea ai ua le se mea na siaki ai fua. Na a faatalofa atu ia TJ Talalupe Telea. Malo lava le galue lua susuga, faamolemole pe mafai ona ka mai le pese foi lele Ema, Ema e telu. Ia, Ema e telu. O lou faasinomaga mo matou manai o uso. Ia le faafofoga atu i nei Sydney, Australia, manuia le aso ia oulua susuga. Faafetai lava TJ Talalupe Telea, na lua fita mai, ia, pena foi te mai Nissan Holland na fai mai, ave ke pi siaki, a ke pi, pa, si le fetau, te tala vaega la. Ko whangamoa la mai kala vaega la. Ai siaki au. E le se kupe siaki ai au. E manga mia le kupe. Ia nei ia se mea na siaki ai fua ngale whakau a mea ai. E ke aro la mai. Nei ia se mea na mese fua. Le suga lea ia Mario Telemafa. A whai rā te mafuta mai a whai o naua amata galuega. Malo lava le galue, malo no sai. Pese le mea Pau tala ma le pule la siki fou le faatoa sau nei tua. E fai mai maku ha hepa mai ia ia. Cinco, cinco, cinco. kapau ma tele pule ma le pese na fai mai e makua lue mai. O ko ka to tele latou lea na fai mai le susuga ia Pauga le lue mai e faaiu lava e ka mai ki a Opo ia matou le susuga ia Pauga na sau mai ina ia Opo ka mai ko le motu ina ia Opo i Savaii. Ina pese na le faatosoina le susuga na ia Mariota le Mafa ma sua na faafofoga mai le susuga i luga o le tatou alaleo luga le Simple Ripple ia pena fai mai le website ona na ua na ua ua amata galuega na ua faakogo e le palagi ma le kia mai hurry up hurry up hurry up go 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 you coconut go go. La fai palagi a Mariota, just take your time, take your time brother, take your time, but hurry up. Your coconut go. E leai malo lava ia nei tala tala lava e tausua ai e matalie ai foi ia a o le tulaga nei ia manatua le susuga nei ia Mariota o ia le supervisor o ia na o lo o faatonu pule. Wait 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 le la ka ko aku la kali tatou telefoni lo vili mai ia le ua vili mai manaia tonu lava lea o le vili mai ia ona le ona le ia le se fakali langa le manatua le sau lava i lo tali i lo tali ia fakai lava ia lea ua fiafia lau faatalofa atu nei taimi i luga o le tatou alaleo ia le tamaitai leo e Nissan Hole lea ua mafuta mai talofa e Nissan a mai. Ia, talofa malo soifua i lau susuga faapea le susuga ia Hussein. Malo le malo lava le auauna nai lua vaaselua. Ia o lo o manuia faafetai. Malo lava. I nei itu o le o le lalolagi. Ia ia na o le oka o kai le keke leo o maila ia ma po a lava ia mea foi tau i le maila le mao tatou ma tamaitai. Le mafuta mai nei Las Vegas. Ia, e nisi le mafuta mai Las Vegas. A Lisa, e mesili lea ua mailoa atu ma le susuga Hussein ona e matua maua o le soifua maloloina e ala lea i lau soifuaga e ese le malosi. Ia, ia, lea la avatu le taimi nei, ia po o le a se tulaga i le tala o le tau ia outou i ina po o ta foi se fia i ina i Las Vegas, Enise? O le taimi nei ua toe 16 minute ona tala itula e 9 i le afiafi. Toe give it down. O le afoiga o le la ka le 9. Ae ua fai lava sina vevela o lea e 9 7 tikeli i fafo le vevela lea i ai i lenei aso. Pau age le aso ua vevela tele o lenei vaiaso ma taeao la le fai mai 100+. Ia, ae leaga malu mai lava like 80 something ia le vaiaso lea na tea nei. Ia ma le aso Tofi ma le aso Faraile e toe foi i lalo i le 80. Malo e nisi a fole le tulaga nei o le vevela ko kiki pe o le vevela le o ngā umu. A fole le ua E feoloolo. E pe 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 E feoloolo a oo nei ia Iulai, Aukuso, Setema. O ka se a pe o le vevela wa le ke au kafa le umu. Ka ku whanga le whai fafo. O le a asa ia vevela. Ia mea foi la ngā kau le o ai ka ngā kai fafo. E ke le ngā ngofo i kongo fale. Aua e mu ai lau pau e le akoa e le akoa se mingu ke kei whakango ua mu a lau kingo le whanga le vevela. E pe tulaga le ua lea sa a faapea o ia i o Samoa le atunuu e pito sili na vevela a lea la sa o talitonu nei le i fai ala si malulu ko Samoa ngai lo o le o le o le mea le te ala nei a nisi. I o i nei o Texas ma Arizona ia keke o vevela ia i nei Amerika. Na na afai na mafuta mai a le e maua tatou saaiga ma le tamaitai e Nissan Holland le mafuta mai na Amerika Las Vegas ia le foi ia tele ia mea le fia faasoa mai tamaitai e Nissan a o le a e manaia foi na matua e a aku foi ai o le afi faavavau ua ua atu lau masani a pe afai o le afi faavavau e lau masani lava e aku faapai hau hile o le ila a ma ke le ila matou ma le AKP. Na o ngofo i kalanga vaai lua susuga. Ia na o ngofo i kalanga le afi ai ke loa o ke o ke sa i le ola faavavau for sure. Ia le le o tala lava e fai atu foi lele ina ia ia e foi lele pe tau faafaigofie le vevela na ia outou ia la foi manaia atu luga ia la aku a ia le isi mea koe pole ua masani a i le mea o i le mu a e nise ia la tatou o le tatou faasoa a pe na ia nei aso a muamua ifo la faasoa aku i le tulaga lea i ai ia mo aiga e 30 20 fanau ma ke ke mafai ona e te gafatia ona tausi e sau ia nei o alo foi e 20 a e nise. O le nofo la lea i fea, i le nofo i Samoa, po o le nofo i fafo? Fafo, o manatua o Peretania lea i ai le ulugalii lea, e toa-20 lana fanau. Ia, e tusa lava Peretania ma Ausetalia, ia ma Niu Sila faapena foi ma Amerika. Ia, ia oe nei Amerika. A, Amerika lea e fai atu ai fesili. Le mea lea e te nofo ai. Ia, o lau faasoa ke, ai tinga faigofie, ia aua o ka nei la e tele mea foi igoa. Kele ituaiga Pegifiki. Pegifiki pe a kua kele faapena saku fanau. Ia a faapea foi e leai ni pegifiki a e faigaluega. Kasi lava le falaoa vaega le lea ua slice ua fua uma tamaiti. Ia pei o le tulaga foi lele ua e maofa foi le loto ia i ia ituaiga a i le toatele. O le ua le talanoa nei i le toatele foi lele ia lona uiga a le job malosi foi ia faapea la e tuu atu o le tatou atunuu i Samoa le tupu ai le tulaga a e kama sao ai ia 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 le pese foi la Misiluki a faalalava faalalava faalalava. A tulaga lea Usaine a le fesili lea a KP lea avatu ia oe Nise. Nise, nei lo fai aku pe ke mafaia. Ia ke mafaia nga fa nga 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 fanau 20 20 fa fanau. Oi, o le uiga o le o le oi e mafai ona fa o leai faafetai. O se e se fesili nga ka ka lo KP. Ai ailoga ke mafaiga. Na o le toafia, na o le toatolu le fanau lea i ai. A leaga lau fanau e usitai ia ma, you know. Leai, o le talanoa atu i le ituaiga mea lea. Mea la lea o le tausiga, o talanoaga lea o le tausiga. Ae kama na o kopai, koko alaisa ka le pikaki. Seki ia. Ia, ae tele mafai le tulaga lea o le fanau, a le fanau o le toa 20 o tamaiti. Ia. Oi leai, ka foi ngo. Leai, ailoga i se tagata e ko 20 sana fanau. Ale ia, o le o i Peretania le 20 fanau o le tinā lea, le pei ona avatu ai le faasoa, 20. Ia, o isi aiga Samoa e toa 14, toa 12, 13. Ia, ae o le a tulaga i tou aiga ia oe ma nai ou uso, ma nai ou tuagane, toafia outou? O au e leai sou uso. Faatele o uso, whaanga I have sisters. Ia ma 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 o au e toalua o tuagane. E kasi ngai ngai New Zealand, kasi la i Samoa. Ae leai sou uso a whaanga le Ke le au cousins ia pa ka ua mākou o uso ma tuagane. Ia, ma le se na o leu leu fo faafofoga le ia le mamalu o le tatou atunuu le faafogafoga mai. A le tatou aueva. Ia ngai ngā ua e tali manino e te le mafaia. Ne, malo lava ia te oe ioe. I ngā ali o le povi i pe a a. Na koe fale le ua o tulaga faapena. Ae e le fesili e fia tuuina atu. A aua o le manu le ua maua oe i luga o le tatou alaleo nei. A se i fai sou manatu i le tulaga lea sa tupu i le misa foi lea le le tulaga sa tupu mai Savaii i Salelologa ma Salalavat. A se fai sau faamatalaga foi lele o ni a ni au fautuaga foi lele pe sa e vaavaai foi pe na e iloa foi se tulaga na oo i ai lena faalavelave sa tupu mai si o tatou atunuu i Samoa. Ia faafetai atu mo le faafesili. Maualaloga le faanoanoa i le tilotilo atu a ea. Manatua tatou Samoa o lea alu ia tatou, tatou la nei i fafo. Lea ua tatou mafai le mea lelei e taulelei ai Samoa. Tele ai turisi e o i le tatou atunuu ia latou iloa le lelei o Samoa. A ua te i le vaavaai atu i nei mea e tutupu mai, fai si vaivai o tagata, vaivai o latou mafaufau. E moi a tau te ita na foi na faasolo atoa laia. Ae e loga le faanoanoa i le mea lea ua tilotilo atu ai i nai faifeau, auauna a le Atua la e la e na o atu e tau faatoatoa ae le ae pei o Samoa ua le ava i tagata. Ia au a ia, matua le ava o ia tagata na faia la ia tulaga faapea. E moi foi lava e feita. Fai mai foi o Samoa tatou fai mai faavae mai le Atua. E le i ai se Atua i vaega ia. Po o le a nisi excuse, to me, matua leai ni latou faiai. O lou inoino ia ua faamatagā ai Samoa ia e nofo i fafo. Tele o Samoa ia e taumafai i fafo e taumafai ia fai mea lelei o lou pei foi o au ia e fai lava lau tala i fanau, e fai faalelei aoga ma mea e o ai, faailoa atu i tagata foi o tagata Samoa, o tagata e loto alofa ma tagata amio lelei. E aua ne i tauvalea aua e pau lava le fesili muamua, o fea sau ai? E sau mai Samoa, you know? O le mea la la e fai i Samoa, pei o solomua ia latou, feaga lea e ola ifo o tatou e feola mai o tatou matua e aoai. A o le mea lea e pei e leai ni aoaiga. O le mea lea e tusa lava pe fai mai o feita ma le a foi ua ala ai ona faapea latou amio. Ia au ia kau mea e le aoaia, ua iloa. Ua ua i lalo Samoa i latou amio la e fai. Ae aua foi le tuu mai, pau mea tau faafetai ai, e le i sau, e le i tele ni mea na sau faapalagi. Mea na isi taimi e tau ina pa sau nei le news ae faapalagi. La ua iloa uma koe ka ke fa mai o lea. Oh, did you see what happened? Ia foi i lou atunuu o fai atu, ah, leaga le o lou atunuu e tupu ai. Just e whanga le kava ai le ao i kau ke ingo ingo ai, e loka loku whanga ka ke ika. Ae a fai mai loa le tagata o le isi atunuu ngai loka atunuu, ka ke ia le o ko ika koe i fua fia misa ku ai. A le iloa la e sao. Ai loa taua e tātou ma whai ke ke o foi sau ngau news nia. Tau tuutuu i lalo faamanaia le sau le tatou gaga. Ae a faasau loa le gaga lea Igilisi, ia e le manaia la e lau ai le tele o tagata. O tagata foi lea na fia o e asiasi a ua oso le inoino ma le fia o ona o mea nei e tutupu mai. E sao e feita tagata na le iloa lea o ni ae tatau ai ia latou e o mo mea o Samoa foi na o ai mai matua tau le matua le a tilotilo atu lona atalii le tu loa i luga savali ma alu atu ta aumai lana tama e faafo'i igoa tau mafua mai ia latou na o ifo e tagata faatoatoa ae le o le ifo e faia e oo foi i mea ia o atu ai leoleo o ifo fai latou poloka aveese la tagata. Maumau pe ana faapea o fafo nofo au faapea maumau pe ana faapea o fafo la e tupu ai. You know, ailoga e i ai ni latou mea faapena e faiga. Ae faataualea e latou le tatou atunuu. Manaia tele le faasoa Elise, ia masalo ia toatele foi latou o lo o auai faatasi ma oe i lou finagalo. Ia pei ona avatu se manatu ananei la, ia ona o le tulaga o tupulaga, ia e fai lava sina laiti foi o latou mafaufau, ia e le foi se matua o fai atu i ai, ia o e fai lea mea ma lea mea. Ia ua oo lava latou ia fai lea mea, ia ona o le laiti o latou mafaufau, ia ma le malosi foi o le tiapolo, o malosi tele tiapolo, ia ua avangi ai le ita ma tuu i totonu o latou loto. Ia lea la ua toe, o le taimi nei Usain ma Elise ma le tatou atunuu, o la ua toe salamo, faapea, agailoa au ke le faia lea mea. Ia, a o le tulaga sa i ai, ia na foi, ma le isi mea, o le tulaga lea pei ona taua e Usain, o le ava malosi. Ia, e pei ona na faailoa le isi tatou lipoti, o lena sa fai mai sa toxicated le vaega, toxic, matua toxicated. Lona uiga pe o se mea o le ava malosi, ia po o nisi foi ia, po o le marijuana, ia po o nisi foi mea pe o le P, meth, na manatua ua maua mai Samoa na mea, ia po o le kaipovi foi, se vage faafofoga le tatou. O na lavea mai latou, pe o le mea na pe ua avea ma mea ua faaoso ai le tiapolo ia latou ma o ai fai nei mea, ia ona o le tasi na mea o lo o filogia, o lo o filogia ma le mea na o le ava malosi ma drugs, na ua ala ai ona. O le taimi la nei a ia, o na ua talitonu ua amata ona tau calm down, ia ma na foi ua amata ona toe salamo, ia na la ua la ave loa latou. Masalo kausia e le toe tupu mai le tulaga. A nisi manaia lau faasoa, ese le manaia, manaia o manatu, ia e pei ona e saunoa mai. Tatou atu i le tulaga lea i le pili lea o le totogi o lafoga a faifeau, e nisi, o le a sou finagalo i lea tulaga? O le mea lea totogi o le lafoga faifeau. Ia au a ia, o tele o tagata fai mai e le tatau lana auauna a le Atua. Manatua le afoiga o le ina ua fesili le afoiga o le se tasi o taulealea ia Iesu, a pe tatau ona totogi e le i tali Iesu leai po o le i. A le tali Iesu, o le ata o ai i le afoiga i le tupe a, i le coins la ea. Le fai mai loa ia ave mea Kaisara ia Kaisara. I lau ia la i lau ia faasoa i ai, e tatau ona totogi lafoga, e sao faifeau tatou faaaloalo i mo i tatou afoiga i faifeau. E i ai foi o kuga i faifeau. Malie lava. Ae o le fea sao e tatau ona totogi. Aua foi o le pili o le Malo o le afoi pei foi o mea nei i Amerika, e totogi foi lafoga a faifeau nei, e nonofo i o foi faapena foi Niu Sila, e nonofo i Amerika, aua foi o le afoi igoa, e o le lafoga na ia e sao e le Malo mo le faaleleiga o mea o totonu o le Malo le kinofo ai. E aoga foi faalelei ai mea o si o tatou Malo. E le faapea o le a ave uma i ai, a la e afoi igoa. A o le mea ia o la, I think e 10% le tax le charge o ke le o iloa pe fia ia Samoa, ia ua nei, ia o la e foi e totogi lafoga tagata uma o le faigaluega, faifeau po o le a, po o le a le ituaiga tagata, Minista po o le a, ia e totogi lava latou lafoga. A tatou ola i le faale-Atua i le taliga Iesu, po o ai po o le ata, afai o le ata, you know, la e le coin, ia e tatau lava ona toe faafoi le lafoga e ave i le Malo lea a faigoa, le ke nofo ai. O lau ia tali puupuu atu i ai. Manaia, oka oka le manaia Hussein. Ia, e le fai atu foi se tala Hussein e tusa ai ma lau faasoa, e ese le manaia o lau faasoa, ia lea e pei e vaavaai atu, ia e matagofie lau faasoa, ia na i ai ma le agaga o le Atua. Na aumai ke le agasao le mea, e le mea se mea sese, matua ke le o le se. Ui, ui, faiga KP. Hussein, ia ae alauga alotu atu ai Hussein, pe i ai se aga fesili, ae tou te le faamavae a Elise. Ia pau na tulaga na ua faamanino mai e le nisi foi lea o le uiga foi lea o le tatou polokalame foi lele le faapea a mea o le a fai ni tatou manatu foi lele a mea tatou te faitio a pe tatou te faitio i le pili o le Malo pe tatou te faitio i le faifeau po o ai lava a leai o nai talatalanoaga foi lele e faasoa ai manatu o le tatou atunuu ia e faasoa le mea lea le lagona o le tagata ia a ae malo lava ia te oe Elelisa i lou foi manatu finagalo manino foi i lea mataupu le e tofu lava le tagata ia ma ma lona manatu. Tofu foi le tagata ia aua e o le pili a le Malo, o le faifeau po e te i ai, e leai, e faalisa o le mea lele loto o le tagata ia. Ia e tau tala masani ai foi ia i le pili a le tatou Malo ia ma le tulaga lea i lena mataupu, ae malo lava faafetai ia le nisi foi i lou finagalo faaalia. Ia aua foi lea foi malamalama e ese lava tagata, e ese lava tagata foi ia ma ona e o le isi tagata e sau fai mai e le manao, e sau le isi tagata e tatau, ia pei o le tulaga lena, a lea ua e faaali, e leai o manatu foi o le aoga lena o le tatou polokalame, ia e faasoa mai lava le tatou atunuu i lagona ia ma manatu foi ia aua foi ia mataupu foi ia le tatou atunuu, ia ma nai mea tutupu i totonu o si tatou atunuu, ia le gata i lea o le lalolagi foi. Nisi, ia, mālie, faafetai le faasoa, ia lava atu nei taimi, ia, pe nisi, e se mea e fia faamatala mai ia matou nei i le lalolagi, i se mea o lo o tupu i ina ia outou i ina i Las Vegas, ae le i molia ulufaaga, e nisi. Ia, e leai mea o tupu i nei le afu ngoi i makou le nei ku. Ia, pau mea ke fai taimi o pisi ua le whaakate koe ka pukalama, ai fia momoli atu alofaga o afunga o kiki a koe le wha vaiaso o kani malo, o mai au aiga mai ngā New Zealand, ia o mai Alaska, o mai Samoa, le la o ngei la taeao le nga malanga koe malanga mulimuli lea. Ia alofa koe ai ko nge akivia ma le fatua ko ma wa foi koe sa koe kaliwa koe Samoa e le aso a taeao. Ia alofa le Atua ma faamanuia ka manuia faigamalaga pena foi man ma fatua. Ia e momoli atu foi alofaaga i mo ke alofaaga i Samoa uma lava o lo o faafogafoga mai nei itula paia lasilasi ia ke o ko uma lava o lo o faafofoga mai le pokalama. Momoli foi alofaaga i Luasutuga, ia e momoli atu foi alofaaga i lou Sagote family i New Zealand, ia ma lou Mataafa family ma lou Amituanai family. Ia e momoli alofaaga i aiga uma lava ma o uo mai masani o lo o maua mai le pokalama i lenei itula. Ia e faafetai atu Luasutuga, alofa atu mo KP. Ia manuia lava le lua auaunaga i lenei le toe itula lenei afiafi, leaga o lea ua po matou o lea o le a ta le 9. Ia, ae faafetai lava i Luasutuga mo le avanoa. Faafetai lava Nise, alofa tele foi mo oe ma nofo alo, pe foi tama o le aiga, ia pe a lua talanoa nei, ua nai nai siaro, ia ae vaai le, vaai se air condition ma toaga e tausami le asikulimi, ia mea foi lele e tau faamalulu ai, ia a leai foi, ia na ua okay foi ia alu i fafo foi lele, Nise, oh, alu i fafo, ia ma faamasani le vevela. Ia ia po o le a, ia aua o lea la E oo mai le valaau. E oo atu lava, e alu atu lava, mai o mea lava e e foi igoa mea, saisaia i lalo nei, Fusifusia i luga. Fusifusia i luga. Manatua la e fusifusia i lalo nei, i le vevela lena ke i ai e Nise, ia ke alu atu ai i luga, i o luga o le vevela foi le mea ke faafesagai. Vai, o ke manatu faapena o a vevela la i vevela po o le mea leai ke le iloaina na ou nofo ai i le mea vevela. Ae ou ke alu atu la ke alu i paradise. Oi, kau ko iai, kau ko iai, kau ko iai. E le pa tau mai. Nise, o le se ko mea toe, o le a sau o le a sau sau fesoasoani ia matou le malulu, o le a mea fai. Nise. O ko ana e le supo feu. O matou a malulu, o le supo feu, you know, whakau le chili po o le a le mea ai fai ai kongi ai kongu. O le aoga ai le afonga o le malulu, ia ko anga e inu le kofe, ia isi taimi au malulu tele, o au ia ua ia ia. Pea le take a deep breath lou uisu, ia nga whasau la o nga mangava mai la i fafo i lou fofonga se vaku, kulou le faafofogaʻaga. Ia i ke whaalele umi e wha mawhangawhanga a koa lou kino. Nise, nise kupe whakau ai ngā mea o ngi fui ma ngi mea o ngi wheu. Nise kupe mako ainga. La la nise, la la mea no whai pea whai, nise kupe. E whakau ai. Ia, a koe o le sa manga le whai so ko ngā chili. Nise, alofa tele atu mo oe ma nofo alo. E whātua wha mo nei taimi. E wha Ia, sa wha nise. wha maulua, ia. Wha. Wha soifua. Na, tamaitai na, Wha soifua. wha soifua. Tamaitai na Nise na hole, ia na pe ona e whaafonga mai ai, ia e i le tātou valaau. Masalo, masalo, o le tātou valaau mulimuli foi na le tātou pokalame, ia le ua tulai mai ua tea le wha, e momoli atu ai le faafetai lava i latou uma na mafuta mai, faamalulu atu foi i latou na, o i latou pese na sa mai, e, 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 mau peanga o pe, o mai fasi, o mai fasi Hussein. Wa Hussein le ua la uma le tātou pokalame o le wha, e tau foi ona tapungi e lalo nei fale, o le fale nei tapungi le wha, Ia ama kua aloka, i ua loka maua, le mawhai na maua i fafo, ia, ia, e le se Kai au fo, kai au fo lisi aso, le Pe 12 kai au, fo. Ia, Usain, ia faatofa ifo i le tatou atunuu ae se o lako e saogi mai le pese pe o manao mai TJ Talalupe. Tele'a, ia na e mafuta mai fai mai malo lava a le galue lua susuga a faamolemole pe mafai ona ka mai pese foi lea Emi to e telu o lo o faasinomaga ina a mo matou. Mafuta mai ai Sydney, Australia. Faafetai lava TJ, ia mai latou uma lava na alo mafuta mai luga o le tatou alaleo. Ia, o toatele tele outou, ia, ua leai se taimi leaga lea ua tea le fa, ia ua leva ona tu ma le tamaloa, ia ma le ki o le fale, ma le mea e loka ai le fale, ia, ua le fitele le alofa, e le mafai ona fai. Hussein, ia, se i faamatala ifo, ua ka le iloa po o le upu o le a faamatala atu i latou. Ia, e foi lenei itula e momoli atu ai le faamalo ia ma le faafetai foi i le tatou atunuu e pele i le loto ma le agaga. Ia, e o a foi ni ni suaga foi o lenei aso, ia, ia faatea foi ia suaga ia o mea tatou te a maua le ata ma le toto e i le aso lulu. O le tulaga aupito sili na ma taua. Ia, o le tulaga, tulaga foi lele, ioe, sorry lava lou please, ioe. Tele le fia mafuta atu, ioe. A lea ou te vaavaai atu nei, o lea ua kalokalo mai le lima o le, o le, o le, o le, o le, o le pule. Pule. Ia, fai mai. Mai. O ke le iloa, tusa la e faapea mai le ua. So ke le iloa la po au e tipi foi. Ia, o keiki. O ke iloa foi po au faapea kei ala e ala e fai mai faapea. Ia. Pe o le tulaga foi lea i si o atunuu pele, ioe, faamalo atu foi le le amanaia foi ia ma le taliaina foi o se matautua foi. Lau ala leo nei le Radio Samoa Talaave ia ma le TV Talalasi i lou maota ma lou laoa. A pei ona tatou mafuta mai ai i le aoauli i se taimi foi o le aoauli se i paia lava se taimi o lenei afiafi. Lea ua tea le fa. A. Ae faapena foi ona momoli atu aloofaaga ia te outou uma lava na, aemaise outou na faatoa o i faigaluega, ia faamalolosi se aua le, aua le faavaivai, ioe, ae faavaivai mai la a o ai a, a o ai a faia le mea ia mami ma daddy, a, ioe, faamalolosi, ioe, aemaise foi le faatalofa atu ma faamalo atu i nai i uso ma nai aiga na foi ua tuu taula foi tiute ma ma, ma, ma galuega o le aso, a, manava galuega, ia, faamalo atu ia te outou, malo lava ia te outou le finau, malo foi le tautua a le tatou atunuu, a, ia, lenei itula foi, aemaise foi i latou na sa maua mai, a, a, latou uma lava na eva mai luga o le Facebook, faamalo atu ia te outou, a, faafetai lava, faafetai lava, faafetai, ioe, le lava nei upu faafetai ai le tou mafuta mai ia maua i lenei aso, a, faafetai atu ai foi i nai tinā ma nai tamā matutua, o ai lava se tasi totonu o lenei atunuu o Niu Sila, so o se vaipanoa na eva mai ai, e le gata i nei, Ausetalia, Amerika, Peretania, Japanese, a, Iapani, Kukuila, Manua, Samoa, Savaii, ioe, i ngā i vaega ngā i ngā i mea sa tupu ai misa faapena tou faalogologo mai, faafetai lava ia te outou. Ioe, o nai suaga lava aua foi ia, ia le toafimalie i outou foi i lenei aso, ia ma lenei aoauli. A o le taimi nei, e momoli atu alofaaga ia te outou uma lava, a, tau ina manuia foi ia, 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 ia galuega o le afiafi, ia aemaise foi ia toe faatauga foi o le afiafi ia. Ioe, vaai, tautuana ma outou o le fai si malulu o le afiafi. Vaai lelei totigi, lelei totigi a le fanau, o nai tinā ma nai tamā matutua, ioe, vaai lelei ofu. A, a lelei lava le ofu, lelei le tausami o le supo, ioe, supo feu lava e fai mai le vaega lena, supo feu, kama lena e tiu ai le malulu. A, ia, o lenei taimi, ia, faatofa atu ai ia Hussein Leti foi i le tatou evaga i lenei afiafi. Malo, faafetai lava. Ia, na, o le tulaga lea i le tatou polokalame, ia, ae faamalulu atu, ia, ona ua uma le taimi, ia, lea ua 5 minute e tulai fa. Ia, pese lea le pele mo le manao mai TJ Talalupe Tele'a, le la ta atu mo latou uma na fai o lou faasinomaga. Manuia tele lenei afiafi i malologa foi o le afiafi, i latou na uma manava i galuega, e gata foi lea o i latou na ua atu foi faigaluega, malo lava le onosai, ia, i latou foi na sa piki mai nei tamaiti i lauga, malo lava i nā galuega lelei sa fai. Ia pena foi nei tamā ma nei tinā matua i totonu o maota ma laoa, ina o lo o sauni atu latou ia e fai fale tau latou lavalava. Ai ai sei ia ma fai ni latou taumafa foi lele faamafanafana ai latou aemaise matou nei Australia ma a New Zealand. A manuia tele nei aso. Pese lea mai le manuia tele nei afiafi. Pese lea mai ia Emi Tola e Teru. Ia, ma sisiva faa-Samoa atu ai. Ia. Ui ka amata mai, faamui ka ka amata mai lea.